Es tus niam phauj no kuj tau tham tias ces ntshe twb tau li peb tiam neeg dhau los mus lawm, es qhov teeb meem no tau tshwm sim. Hais tias tau peb tiam neeg dhau los mus no, ces txawm muaj ib nkawm niam txiv mas tus leej niam mas yeej coj zoo thiab tus leej niam yog ib tug neeg siab loj siab zoo tiag tiag li. Es xam los txog rau niaj hnub tam sim no ces ntshe yeej tsis muaj ib leeg niam uas yuav coj tau zoo ib yam li tus leej niam ntawd hlo li. Es ntawm tus leej niam txoj kev zoo no mas twb tsis yog hais tias yuav zoo rau nws tsev Hmoob nws yim neej ntawd xwb, nws yeej zoo rau txhua txhua leej txhua tus tag zej tag zos tag kwv tag tij. Ib sim neej nkawd khub niam txiv ntawd sib sau los ua neej, yeej tsis tau muaj ib zaug yuav hais lus siab, koj yuav saib hais siab kuv, kuv yuav hais siab koj. Tsis muaj ib zaug nkawd yuav tau sib cav sib ceg, tsuas pom luag tej chaw luag tej niam tej txiv nyob rau qab zej qaum zos, luag tej tsuas qhuas txog rau nkawd xwb. Tiam sis ib qho tu siab kawg uas nkawd khub niam txiv no, nkawd yug tsis muaj pes tsawg leej, nkawd tsuas yug tau ib tug tub thiab tib tug ntxhais xwb, mas nkawd hlub nkawd ob tug tub thiab tug ntxhais ntawd kawg nkaus li. Ces dhau ntawm txoj kev muab txoj kev hlub rau tej me tub me nyuam tag, los tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej neeg zej zog, los tus leej niam no ib txwm yeej tsis tau lam hais ib lo lus phem thiab ib lo lus siab rau leej twg li. Tus leej txiv los yeej ib yam, nyob rau ntawm tej rooj dej rooj chaw los yeej tsis tau lam muaj ib zaug yuav tham nrov nrog luag tej, yeej tsis muaj ib zaug uas yuav tham piav yus lub neej qhia pub rau luag tej. Ces nkawd yeej coj yog ib tug qauv uas zoo kawg nkaus nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd na. Tus leej niam txoj kev siab loj mas siab loj mus rau ntau fab heev. Txoj kev noj kev haus los tus leej niam yeej tsis lam siab me hlo li. Ib hnub no leej txiv txawm yog coj li tau peb pab kwv tij plaub pab kwv tij los mus haus dej haus cawv, los tus leej niam yeej rau rooj nrhiav dej nrhiav cawv zoo siab hlo txais tos tej qhua tej kwv tej tij. Tus leej niam txoj kev nquag yeej tsis lam muaj ib zaug hais tias koj niam, yog tsis muaj cawv lawm ces koj mus nqa pem txiv hlob. Tus leej niam yeej tsis pub muaj li no ib sim neej li. Tus leej niam yeej cub dej cawv ntshiab swb si, muab tso cia tej niag phiaj, tej raj uas ntim dej ntim cawv tej mas yeej tso tej niag pawg. Ib hnub no tus leej txiv txawm yog coj li peb pab kwv tij los haus los tej dej cawv ntawd yeej tsis tau siab me hais tias tsam ib me pliag tag. Tus leej niam no yeej paub zoo hais tias nws tus txiv yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab yog ib tug neeg uas nyiam phooj nyiam ywg, ces tus leej niam yeej los mus npaj tej dej tej cawv no txaus txaus rau. Mas coob leej ntau tus pom nkawd ua qauv zoo los yeej xyaum kawg, tiam sis peb ua leej tib neeg nyob ces txawm koj yuav xyaum npaum li twg los yog koj lub siab tsis hloov, thiab koj lub siab ntawd tsis yog ib lub siab uas zoo tiag tiag, ces yog koj xyaum luag xwb, yeej tsis tau npaum li twg na. Tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias tus neeg txawj ces yeej tsis npaum li tus neeg ntse. Tus txawj no mas koj tsuas mus kawm yam koj paub ntawd ces koj txawj ua xwb, ho tus neeg ntse no ces txawm nws tsis kawm nws tsis txawj los nws yog ib tug neeg ntse, nws xav tau ces nws yeej ua tau xwb. Es peb ua leej tib neeg nyob es yog koj mus kawm luag xwb ces yeej tsis npaum li cas na. Tiam sis kuj zoo tshaj qhov yus tsis kawm luag txog ntawm txoj kev zoo, es yus pom luag ua zoo es yus mus kawm los mus ua rau yus lub neej, qhov no yog ib qho tseem ceeb thiab qhov no yog ib qho zoo tshaj na. Ces nkawd khub niam txiv no ces nkawd yeej zoo tiag tiag li mas coob leej ntau tus yeej qhuas tias neb mas sib hlub lawm lauj, ua cas neb yeej tsis muaj ib lo lus phem hais li pob. Neb khub niam txiv ntawm ko ntshe neb muaj lus zoo tas li xwb. Lawv ntsib thaum twg mas nkawd yeej tias, ab, peb los yeej sib sib cav sib ceg nyob rau hauv lub neej thiab os. Tiam sis yus xav hais tias yus twb tsis me nyuam yaus lawm, thiab twb tsis zoo li dev sib txeeb pob txha. Yus ua neej nyob ces rau rau siab khwv noj thiab ua niam txiv txij nkawm nyob, txawm sib cav sib yws me ntsis los txaj txaj muag yws rau luag tej paub li. Es yus sib cav sib ceg sib yws los yus yws rau hauv yus lub cuab yim neej xwb, txhob coj mus qhia rau leej twg li, es txaj txaj muag. Mas nkawd yeej tham lus luag ntxhi li ntawd xwb. Ces lawv lub zej lub zos ntawd ces pom nkawd khub niam txiv no ua qauv, mas lawv yeej qhuas lawv yeej xyaum nkawd los ces ua rau lawv lub zos ntawd mas yeej zoo los lawm hov ntau na. Ces nyob tom qab no lauj, ces nkawd khub niam txiv no ces muaj ib tug ntxhais lauj. Tus ntxhais ntawd tus tub mas nws yeej yuav nyab los mus nrog lawv nyob, los mus pab lawv khwv noj khwv haus lawm. Tiam sis tshuav tus me ntxhais, ces tus me ntxhais no twb nto hluas nkauj lawm, los txog rau xyoo no ces yeej muaj muaj Hmoob tuaj xauj. Tus leej niam yeej hais rau tias, me nab, txoj kev xaiv txij xaiv nkawm, txoj kev tham Hmoob, txoj kev yuav mus ua yus lub neej es ua tib zoo xav nawb mog, thiab ua tib zoo xaiv es yus thiaj li nrhiav tau ib tug txij nkawm hlub yus mus ib txhis. Es thaum yus tau lub neej zoo, yus tau ib tug txij tug nkawm hlub yus mus ib txhis, thaum no yus lub neej thiaj li muaj kev sov siab. Es thaum yus muaj kev sov siab lawm ces kev mus khwv noj khwv haus los thiaj li yuav khwv tau na mog. Yog koj tsis ua tib zoo xaiv kom tau ib tug txij tug nkawm es kom zoo kom phim kom hlub yus, es yus mus ua lub neej nyob es twb hais lus tsis sib haum, hais lus tsis sib hlub li, ces txawm yus mus khwv noj los yeej tsis nce tes na mog. Es ua tib zoo muab niam tej lus no coj mus xav es txhob lam tau lam tham Hmoob ua dog ua dig. Ces tus me ntxhais no mas nws lub npe hu ua Kab Yeeb no ces nws kuj tias, Ua li mas kuv niam, koj tej lus nyiaj lus kub, koj tej lus qhuab lus qhia, kuv yuav muab khaws nkaus rau kuv nruab siab cim kiag rau kuv lub hlwb, yuav coj mus pib kuv lub neej lawm yav pem suab kuv niam. Tus leej niam thiaj li hais rau tias, Me ntxhais, yus niam yug yus, yus niam thiaj li hlub, yus niam thiaj li qhia tag tag yus lub siab. Es yus niam tej me lus ces muab khaws nkaus rau nruab siab na mog. Mus ua dab ntub npau suav los nco ntsoov yus niam tej lus qhuab lus qhia rau yus, es yus thiaj li yuav tsim txiaj, yus lub neej lawm yav pem suab thiaj li yuav zoo na mog. Ces tus me ntxhais Nkauj Kab Yeeb no nws kuj tias, Ua li os kuv niam, kuv mam li mloog li koj hais. Ces los tau ib nyuag ntu tom qab no kuj li muaj Hmoob tuaj tham tham na, cov neeg hauv zej zog kuj tuaj tham tham tiam sis mas tus me ntxhais Nkauj Kab Yeeb no yog ib tug neeg tsim txiaj thiab yog ib tug neeg uas coj tog tog tas zog. Ces tej tub hluas Hmoob uas dog dig tuaj tham nws ces nws saib saib ntsia ntsia, ab zoo nkaus li kuj tsis tsim txiaj ces nws kuj tsis tham, kuj lam tham ua phooj ua ywg ua dog dig ces lub sij hawm caij nyoog kuj dhau mus lawm. Ces los txog rau xyoo tshiab xyoo no, muaj ib tug tub hluas Hmoob nws kuj lias txawj txawj tshuab qeej. Tus tub hluas Hmoob no mas yeej hais los mus tias ib tug tub yeej tsim txiaj tiag na. Yog ib tug tub hluas Hmoob xwb tiam sis hais txog kab li kev cai Hmoob, kev tshuab qeej ntaus nruas los mus rau tej niag kev coj cai Hmoob los mus rau tej nyuag kev coj dej coj cawv tej no ces tus me tub hluas no mas yeej paub tab kawg nkaus lawm. Vim nws txiv thiab nws yawg lawv los yeej yog ib co neeg paub tab ces lawv kuj qhia tus me tub hluas Hmoob no. Ces nws kuj yog ib tug txawj txawj paub paub kawg nkaus na. Noj peb caug los txog rau xyoo no mas lawv yeej ib txwm tsis tau pom ib tug tub hluas Hmoob zoo li ntawd hlo li. Hnub no Nkauj Kab Yeeb nws hnav ib ce me zam tshiab khiv tuaj mus pov pob. Ua cas hnub ntawd lub hnub twb yuav pib ntseg, twb yuav txog caij los mus noj su, txawm muaj peb tug tub hluas Hmoob ces muaj ib tug txawm hnav ib ce zam thiab nqa ib rab qeej, muaj ob tug los nkawd yeej ib leeg nqa ib lub raj thiab. Ces lawv txawm tuaj pov pob nyob rau ntawm Nkauj Kab Yeeb lawv lub zos. Thaum tus tub hluas Hmoob no tuaj txog ces Nkauj Kab Yeeb los yeej yog ib tug uas yeej loj siab ntshua zoo nkauj thiab. Ces tus tub hluas Hmoob no nws kuj tsis tshua nyiam pes tsawg vim Nkauj Kab Yeeb yog ib tug neeg zoo nkauj tob tob. Yog thaum koj nyuam qhuav ntsia kiag xwb mas koj yeej tsis pom nws txoj kev zoo nkauj li na. Tiam sis yog koj siv sij hawm nyob tom tej ntsia ntsia ib me tsam mas koj yuav pom Nkauj Kab Yeeb yog ib tug uas zoo nkauj tshaj lwm leej lwm tus li. Ces thaum tus tub hluas Hmoob los puas sis peb leeg tub hluas Hmoob ntawd lawv tuaj txog mas lawv kuj ntsia ntsia Nkauj Kab Yeeb kuj liam loj siab ntshua tiam sis tsis tshua zoo nkauj ntxim hlub heev. Ces lawv txawm cia li tsis pov pob rau na. Ces lawv pov pob rau cov ntxhais Hmoob uas zoo nkauj zog, tib me pliag tav su xwb ces ua cas cov ntxhais Hmoob txawm cia li mus noj su zom zaws, ho yeej tsis yaum txog li cov tub hluas Hmoob ntawd hlo li thiab. Ces lawv tsuas hais rau tias, cov tij laug thiab cov nus, txog caij noj su lawm peb pov pob li no xwb, peb mus noj su lawm, ib me tsam yav tav su peb mam rov qab pov dua na. Ces cov ntxhais Hmoob cov ntxhais hluas nkauj hauv zos ces lawv tsuas hais li ntawd rau xwb. Ces peb tug tub hluas Hmoob no los lawv nyob rau txoj kev deb tuaj thiab ces lawv kuj tsis muaj ib tug yaum los muab noj su ces lawv tsuas tias ua li ntawd cov muam. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb nws kuj ntsia tuaj mus nws kuj saib saib, ab, ua cas cov hluas nkauj ntawd cia li tsis coj cov tub hluas Hmoob thiab cov nus no coj mus noj su li na. Cov nus no yog ib co nyob rau txoj kev deb tuaj los sav, yog tsis coj lawv mus noj su tsam ib me pliag lawv tshaib plab teb. Ces thaum no ces Nkauj Kab Yeeb niam txawm tias, me ntxhais, cov tub hluas Hmoob ntawd lawv tuaj tham nej cov viv ncaus ntawd tiam sis ua cas cov ntxhais ntawd thab txawj xav li, es luag tej twb tuaj nrog yus pov pob tav su lawm na, mas yus mus noj su tej mas twb tsim nyog yuav yaum hais tias cov tij laug los cov nus, twb tav su lawm es peb sib yaum mus noj su tim peb tsev yuav mus saib peb tsev tej, mas twb tsim nyog yuav yaum thiab yuav hais los lawv twb tsis hais. Ces Nkauj Kab Yeeb niam thiaj tias, me ntxhais, wb los txog caij yuav mus noj su lawm thiab tiam sis mas tshuav cov tub hluas Hmoob ntawd, tsam lawv nyob kev deb tuaj lam nug lawv ib los seb mas, seb lawv puas muaj chaw poob tej, yog tsis muaj chaw poob tej twb tav su lawm tsam lawv tshaib plab tej, es coj lawv yaum lawv mus noj su tim tsev ib me pliag mas rov tuaj pov pob dua. Ces Nkauj Kab Yeeb txawm tias, ua li mas kuv niam, Nkauj Kab Yeeb los txog Nkauj Kab Yeeb thiaj tias, Cov nus, nej puas yog nyob kev deb tuaj? Yog kawg los mas tus muam. Ub, nej sawv daws nyob kev deb tuaj, nej puas muaj chaw poob nej tuaj so ntawm leej twg? Twb tav su lawm thiab, nej puas muaj chaw poob, nej puas muaj su noj? Ces thaum no ces tus tub hluas Hmoob uas nqa rab qeej ntawd, nws ntsia mas Nkauj Kab Yeeb kuj tsis zoo nkauj luaj li twg thiab, tiam sis ib tug ntxhais hluas nkauj lawm thiab ces tsuas lam teb thiab lam tsa ncauj hais lus nrog tias, Tus muam, peb tuaj no peb tuaj thawj thawj zaug xwb, nyob hauv nej lub zos no los peb kuj tsis muaj ib tug kwv tij tseem ceeb thiab txheeb ze nyob qhov twg li, es peb yeej tsis muaj chaw poob li thiab. Es peb tuaj saib nej lub zos puas pob no ib me tsam peb tshaib plab ces peb li rov qab mus tsev xwb. Ces Nkauj Kab Yeeb txawm tias, Es nej puas muaj cov hluas nkauj nej nyiam thiab na? Muaj kawg thiab los mas, tiam sis lawv txog caij noj su ces lawv kuj mus noj su zom zaws lawm. Es peb ces lam nyob ntawm no tos ib me pliag nej cov viv ncaus tuaj ces peb pom pob, yuav tsaus ntuj ces peb yuav rov qab mus tsev xwb. Ces thaum no ces Nkauj Kab Yeeb txawm tias, Ab, cov nus, yog nej tsis muaj chaw poob thiab no ces mus lawm tim peb, kuv nrhiav su rau nej noj ib me tsam tav su nej mam li rov qab tuaj pom pob thiaj li nquag pom pob. Tsam ib me pliag nej yoo su ib hnub tav li no lawm nej tsis muaj zog pom pob, peb mus tim tsev, es txhob xav ntau na mog no ces Nkauj Kab Yeeb txawm cia li hais li ntawd ces muaj ob tug txawm tias, Ua li los mas. Ces tus uas nqa rab qeej uas loj zog ntawd mas hu ua Yaj Thoj no na. Ob tug npawg ntawd txawm tias, Npawg Yaj Thoj, yog tus muam no hais li ntawd no ces peb mus saib tus muam no los mas, es peb mus tim tus muam no. Ces Yaj Thoj nrog rau ob tug kwv yau ntawd lawv thiaj li los rau puag tim Nkauj Kab Yeeb lawm. Ua cas los txog tim no ces Nkauj Kab Yeeb nws kuj hle nws cev zam sev, nws hnav ce nyuag khaub ncaws nyiam nyiam dog dig, nws los ua tshais rau lawv, nws los ua su rau lawv noj. Mas ua cas yuav txawj ua hauj lwm ua luaj thiab, nrog niam thiab txiv tham lus mas niam thiab txiv mas tham zoo zoo xwb. Tus leej txiv los tham lus rau los yeej hais lus zoo zoo rau cov tub ntawd xwb, Me tub, nej sawv daws puav leej tuaj txawv zos tuaj tag nrho puas yog? Thaum no Yaj Thoj lawv txawm teb zom zaws tias, Yog kawg los mas txiv ntxawm. Peb ces yog cov tub hluas Hmoob uas nyob txawv nroog tuaj, es hnub no yog xyoo tshiab peb thiaj li tuaj pov pob ntawm nej lub zos no. Tiam sis ua cas cov ntxhais Hmoob ntawm nej lub zos no muaj qee tus tsis tshua txawj xav sub. Ces thaum no ces tus Nkauj Kab Yeeb niam txiv thiaj li tias, Me tub, yeej yog los mas. Ab, puas tas ob niag niam tub twb los tham tham me ntsis rau kuv kawg hais tias nej tuaj pov pob rau lawv cov ntxhais Hmoob Kwm nyob rau puag sab tid, twb txog caij noj su los mus noj su lawv yeej tsis yaum nej los mus noj su li. Es nkawd ob niam tub ntsia ntsia nej ntxim nyob rau txawv zos tuaj nej tsis muaj chaw poob es, nkawd thiaj li kom kuv npaj ib nyuag pluag su rau, es npaj nyuag pluag su los peb noj su ua ke. Tsis muaj chaw poob los tsis ua cas me tub. Tuaj txog rau tej zej zog no ces yus puav leej yog yus kwv yus tij tag nrho na mog, txhob txaj muag. Tus tub tias, Ua li mas txiv ntxawm, zoo siab thiab ua tsaug uas nej cov niam txiv tub tseem coj caw yaum wb los mus, los puas tsis peb cov kwv tij sawv daws no los mus nrog nej noj ib pluag mov los mus saib nej tsev thiab. Es ntseeg thiab cia siab hais tias tom ntej no txawm peb tsis muaj chaw poob tsis muaj leej twg los nej thiab peb twb sib paub lawm ces peb yuav tuaj so ntawm nej xwb. Ces thaum no mas Yaj Thoj los kuj yog ib tug uas yeej hais lus zoo kawg nkaus thiab. Ces Nkauj Kab Yeeb txiv kuj tias, Ua li los mas me tub, txhob nyuaj siab txog. Nkauj Kab Yeeb ua hauj lwm mas tib tug me, caj npab puv ntoob xwb, ko taw los puv ntoob xwb. Ces Yaj Thoj ntsia, Ub, ua cas Nkauj Kab Yeeb yuav zoo nkauj ua luaj li? Thaum pib Nkauj Kab Yeeb kuj tsis luaj li twg thiab, ua cas los mus txog ntawm Nkauj Kab Yeeb lawv tsev no, Nkauj Kab Yeeb los mus ua hauj lwm tib tug luag ntxhi nrog leej niam tham mas zoo nkaus li tej viv ncaus sib sib hlub xwb. Ces Yaj Thoj ntsia ntsia tuaj mus, Ab, ua cas Nkauj Kab Yeeb yuav zoo nkauj ua luaj? Cas zoo nkaus li puas tas twb tsis zoo thiab lawv sav. Ces thaum no Yaj Thoj txawm cia li muaj siab hav heev rau Nkauj Kab Yeeb lawm. Yaj Thoj nws thiaj li los mus nyob rau nraum mom kaum, thiaj li los mus tshuab ib zaj qeej na. Nyob rau txheej thaud mas sawv daws cov tsis txawj qeej los yeej txawj mloog qeej kawg nkaus. Yaj Thoj thiaj li tshuab ib nyuag zaj qeej nooj nrws hais tias, ua cas txoj hmoo yuav zoo ua luaj tuaj txog rooj teb no yuav pom Hmoob tej ntxhais kab liav tom txig nkawd tib tug me plhu soob xais, ncej puab los puv ntoob, caj npab los puv nto, yuav tuaj pom kho siab zim nyiam nej lawm mog. Ces txawm los mus tshuab ib zaj qeej nooj nrws li ntawd tag nrho ces Nkauj Kab Yeeb txawm cia li txaj txaj muag. Nkauj Kab Yeeb niam txawm tias, Me tub, koj yog ib tug tub uas txawj tshuab qeej zoo kawg los sav me tub. Ces thaum no ces Yaj Thoj thiaj tias, Niam tais, kuv yeej tsis txawj npaum li cas thiab, kuv tsuas yog tshuab raws li qhov kuv nyiam xwb, es yuav kom kuv txawj li lwm leej lwm tus ces kuv yeej tsis txawj cuag li os. Tiam sis yus txawj li cas los yus tshuab li ntawd xwb. Nkauj Kab Yeeb niam txawm teb ntxiv rau hais tias, Me tub, cov tub hluas txawj tshuab qeej li koj mas yog cov tub hluas tsim txiaj lawv kawm qeej thiaj li kawm tau thiaj tshuab tau na. Yog cov neeg dog dig xwb mas lawv yeej tsis lam yuav kawm tau tej ntiv qeej thiab tej qeej kho siab tag npaum li koj. Ces sib tham sib tham ces lawv kuj ua pluas nyog su ntawd noj tag ces thaum no tuaj mus pov pob. Ces Yaj Thoj kuj hais rau tias, Nkauj Kab Yeeb, yog koj tsis xav li cas no yav tav su no ces peb nrog koj pov pob yom. Nkauj Kab Yeeb tias, Yaj Thoj, kuv niam wb tsuas coj nej los noj su, peb los sib paub sib tham li nus muag xwb. Es nej kav tsij mus tham nej cov hluas nkauj Hmoob Kwm, tag kis no cov hluas nkauj Hmoob Kwm nej tau tham ntawd, tsam ib me pliag nej los tham kuv ces lawv xav li cas. Yaj Thoj tias, Ub, peb nyuam qhuav tuaj thawj thawj zaug xwb, lawv yeej tsis yog peb cov hluas nkauj, peb los kuj tseem tsis tau yog lawv cov hluas nraug. Peb tsuas yog lam tuaj pov pob ua ke thiab peb sib paub lam pov pob ua ke nyob rau ntawm tshav pob ntawd li ib nyuag pliag tag kis no nej pom ntawd xwb. Ces Yaj Thoj txawm cia li tsis mus kam pov pob rau lawv lawm na. Ces lawv noj su tsuag tsuag tag nrho ces lawv txawm tuaj pov pob hais kwv txhiaj kho siab zim xwb. Ces cov ntxhais Hmoob Kwm ntawd yeej los pov pob txav ze ze ces txawm hais rau tias, Cov tub hluas Hmoob, los peb pov pob ua ke tom no mas. Ces muaj ob tug npawg yau kwv yau ntawd txawm hais rau tias, Ub, nej cov ntawm ko mus noj su twb tsis yaum peb li. Peb twb tsis tau noj su, peb tshaib tshaib plab, peb tsis muaj zog nrog nej pov pob, nej kav tsij pov, nej pov nej thiaj li lom zem. Ces ua cas thaum ntawd ces pab niag me nyuam hluas nkauj ntawd txawm cia li ntsej muag liab dawb liab dawb ces cov niag niam tais Hmoob lawv tuaj zov lawv pov pob ces tub ntxhais hluas pov pob zom zaws ntawd txawm hais rau tias, Ub, ua cas nej cov ntxhais no yuav xuab luaj, cov Hmoob no nyob kev deb tuaj puas tab nej tsis coj lawv mus noj su, es tsam no lawv puas tau su noj los tsis tau na? Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb txawm teb ntua niam phauj ntawd, Niam phauj, puas tas kuv twb coj lawv mus noj su pem peb tsev los, kuv puas leej coj mus, kuv niam peb twb ua su rau lawv noj lawm. Ib niag niam tais ntawd txawm tias, Zoo los mas me Nkauj Kab Yeeb, koj yog ib tug me ntxhais paub paub tab kawg li os, koj twb yog ib tug ua qauv zoo rau peb lub zos no los. Xyov cas koj cov niag viv ncaus ntawd mas yeej tsis txawj xav kiag li. Siab ntsws twb tawg li ntawd lawm los xyov tej tug niag uas siab ntsws tawg tag los yeej tsis paub xav hlo. Kav liam os mog, zoo siab uas koj coj lawv mus. Es cov tub hluas no nyob kev deb tuaj lawv tsis muaj noj tsis muaj hnav tsis muaj chaw pw ces yeej meem coj lawv mus pw tim tsev. Nkauj Kab Yeeb txawm teb rau tias, Ua li os. Ces ub, thaum no ces Yaj Thoj pom Nkauj Kab Yeeb zoo nkauj tiag lauj. Yaj Thoj txawm cia li los mus pov pob rau Nkauj Kab Yeeb, ces yeej los mus hais kwv txhiaj kho siab zim xwb. Twb tsis tau ntev tsis tau txwm pes tsawg zaj kwv txhiaj ua cas lub ntuj twb tsaus lawm. Thaum lub ntuj tsaus ntais li no ces Yaj Thoj tsuas hais rau tias, Nkauj Kab Yeeb, tej zaum lub ntuj tsaus hmo no ces nws tsuas lam tsaus xwb, tiam sis kuv lub siab yuav tsis mus tsev thiab lub cev yuav nrog koj nyob na, es hmo no thov nrog koj nyob ib hmos. Nkauj Kab Yeeb txawm hais rau tias, Ab Yaj Thoj, nej tuaj no nej twb tsis yog tuaj tham kuv, nej tuaj tham nej cov hluas nkauj xwb, es koj txhob rawm hais tej lus nkauj lus nraug rau kuv tsam ib me pliag ces kuv muaj siab tuaj ces koj yuav nyuab na. Yaj Thoj txawm hais rau tias, Nkauj Kab Yeeb, kuv yeej tsis tau pom leej twg yuav zoo nkauj ib yam li koj kiag li. Koj yog thawj thawj tus hluas nkauj uas kuv pom tau hais tias thaum kuv nyuam qhuav pib ntsia mas kuj tsis luaj twg na, tiam sis kuv ntsia mus ntsia tuaj koj kuj yog ib tug hluas nkauj uas kuv nyiam heev. Ces Yaj Thoj txawm cia li nyiam nyiam Nkauj Kab Yeeb ces tuaj nyob tau peb hnub ntawm Nkauj Kab Yeeb ntawd. Ob tug kwv mas tsuas hnov hais ib lwm hais tias, Tij laug Yaj Thoj, peb mus tsev los pob? Tij laug Yaj Thoj tias, Av, txhob rawm mas, kav tsij nrog hluas nkauj nyob ib nyuag pliag zoj rau, es twb tsis tau xav mus tsev ne. Ces Yaj Thoj nws yeej txawm los mus zov zog tham nws tus hluas nkauj li lauj, nws yeej tham zoo li zoo xwb ces tham tau muaj ob hnub ntawd ces Yaj Thoj paub hais tias Nkauj Kab Yeeb lawv tsev Hmoob ntawd yog ib tsev Hmoob uas coj zoo heev, thiab Yaj Thoj ntsia pom hais tias lawv yog ib co siab loj siab dav heev li. Vim nyob rau thaum tsiab peb caug mas yuav luag txhua hnub uas muaj kwv tij neej tsa tuaj mus haus cawv, pab no los mus haus cawv li ib xuab moos ob xuab moos tej mas dhau mus lawm. Ib me pliag xwb ces Nkauj Kab Yeeb txiv twb rov qab coj ib pab coj los mus haus ntxiv lawm thiab. Yaj Thoj pom tau tias ub, ua cas Nkauj Kab Yeeb niam yuav txais qhua luag ntxhi xwb, ces Yaj Thoj thiaj li muaj siab heev lauj. Tau ob peb hnub rau tom qab uas Yaj Thoj lawv cia li tsis nco qab los mus tsev lawm, ces nyob rau ntawm Nkauj Kab Yeeb lawv lub zos ntawd lawv twb dhia qaib noj peb caug tau muaj li ntawm tsib rau hnub uas cov ntxhais muaj tus puav twb los mus yuav txiv lawm. Ces Yaj Thoj mam li nco qab txog tias ub, peb tuaj tau ntau hnub lawm los sav. Ces hnub ntawd ces ob tug kwv tij ntawd thiaj li tau hais rau Yaj Thoj tias, Tij laug Yaj Thoj, Peb twb tuaj tau muaj peb plaub hnub no lawm ces hnub no peb rov qab mus tsev. Yaj Thoj thiaj li txawm hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, zaum no kuv yuav mus tsev lawm tiag tiag. Kuv tuaj pom koj yog thawj thawj tug hluas nkauj uas kuv nyiam tshaj plaws li. Es kuv qhia rau koj paub hais tias tej zaum ib ob hnub no kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob ua kuv poj niam na. Nkauj Kab Yeeb txawm teb rau Yaj Thoj hais tias, Yaj Thoj, hais txog txoj kev mus ua nyab los puas sis hais txog txoj kev yuav yuav ib tug poj niam, nws tsis yog ua si. Ua ntej koj yuav yuav leej twg mas koj yuav tsum tau xaiv tau saib rau kom meej tseeb hais tias puas yuav tsheej haj, puas yuav tsim nyog yog koj poj niam es koj mam li yuav. Kuv yog ib tug ntxhais Hmoob ruam ruam qauj nyob rau puag pem toj siab no xwb, kuv twb tsis txawj tsis ntse, kuv twb tsis paub ntaub paub ntawv li. Es koj tej lus koj hais koj txhob rawm muab coj los hais rau kuv na mog. Es koj tsij yeej meem nrhiav. Tej tsiaj peb caug Hmoob twb tsis tau xaus, nyob rau ntau lub zos tseem muaj hluas nkauj coob, lawv tseem yuav tuaj mus nrhiav qaib, tuaj mus nrhiav txij nrhiav nkawm. Es koj yog ib tug tub hluas Hmoob, koj mus tau rau txhua qhov chaw, koj mus tau rau txhua lub zos. Kav tsij mus nrhiav kom ntau lub zos, mus ncig kom thoob rau ntau lub zos. Peb caug ces no dua, koj yuav yuav leej twg los koj mam li xaiv. Es nyuam qhuav pib no peb caug no xwb ces kuv tseem tsis tau txais tau koj lo lus na. Nkauj Kab Yeeb txawm teb li no rau Yaj Thoj. Yaj Thoj thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, hais txog txoj kev ntawm koj ces kuv yeej noj tsiab peb caug dhau los tau muaj li ob peb lub xyoos lawm. Muab hais kiag kuv yeej muaj hnub nyoog lawm thiab, ces kuv twb tsis pom ib tug uas yuav zoo ib yam li koj. Zaum no kuv tuaj pom koj thiaj tus kuv nyiam tshaj plaws ces qhia rau koj paub tias kuv yeej tsuas yuav koj xwb. Ces Nkauj Kab Yeeb los kuj teb rau Yaj Thoj tias, Tij laug Yaj Thoj, kuv yog ib tug ntxhais qhua xwb, yog leej twg hlub tau kuv, yuav hlub kuv tiag tiag tsis dag tsis ntxias, yuav hlub mus ib txhis kuv yeej yuav tau xwb, kuv yog ib tug ntxhais phem phem quav, ces kuv yeej tsis tib. Ces Nkauj Kab Yeeb kuj hais lus zoo zoo na. Ces Yaj Thoj los los tsev lawm ces Nkauj Kab Yeeb txawm hais rau Nkauj Kab Yeeb niam hais tias, Niam, Yaj Thoj hais tias Yaj Thoj mus tsev li ob peb hnub tej Yaj Thoj tuaj coj kuv mus nrog Yaj Thoj nyob no tiag. Nkauj Kab Yeeb niam hais tias, Me ntxhais, twb tsis tau nug txog Yaj Thoj lawv tsev Hmoob ntawd saib yog lawv yog caj ces li cas, thiab lawv niam lawv txiv puas coj zoo, lawv puas muaj plaub muaj ntug, lawv puas nyiam xaiv nyiam lug tej. Es ua ntej yuav yuav ib tug txij tug nkawm twg mas ua zoo xaiv no me ntxhais na, txhob rawm maj. Yaj Thoj mas kuv ntsia yeej zoo kawg nkaus lawm. Hais txog lo lus tuaj rau yus cov ua niam ua txiv xwb los yeej muag ntha thiab, yeej yog ib tug me tub hais lus zoo kawg nkaus lawm. Ho tsis tas li ntawd xwb, Yaj Thoj kuv muab ntsia lawm yog ib tug paub tab kawg nkaus no me ntxhais na. Yog tias lawv tsev Hmoob lam tsim txiaj tsis nyiam plaub nyiam ntug yuav tau Yaj Thoj los kuj zoo thiab. Ces thaum leej niam pom li no ces tus ntxhais los kuj haj yam zoo siab. Qhov tseeb tiag lawm tus ntxhais yeej nyiam Yaj Thoj heev li. Tus ntxhais thiaj li tau hais ib los ntxiv rau leej niam hais tias, Niam, es yog pom piv txwv hais tias Yaj Thoj lawv tuaj kuv cia li nrog Yaj Thoj mus lawm ne, neb ua niam ua txiv neb puas pom zoo? Ces thaum no ces Nkauj Kab Yeeb niam thiaj tias, Me ntxhais, hais txog qhov ntawm koj kuv ua niam kuv yuav tsis teb rau koj na. Yog koj lub neej, lus phem lus zoo, laj lim tswv yim, khwv noj khwv haus txhua tsav txhua yam, niam txawj li cas ces niam twb qhia tag nrho rau koj lawm. Niam paub li cas los niam yeej piav tag nrho rau koj tib si lawm. Es nyob ntawm koj xwb, koj ntsuas hais tias koj lub neej yuav mus tau nrog leej twg ces koj kav tsij pib xwb. Yeej paub ntsoov lawm hais tias tsis mus hnub no los tag kis yeej yuav mus, tsis mus ib hnub los yeej yuav mus ib hnub. Ces hnub twg yog ho xaiv tej tug haum siab ntxim yuav tau noj los nrhiav tau noj tau hnav hlub yus mus ib txhis los kuv ua niam yeej tsis txwv los mas me ntxhais. Ces Nkauj Kab Yeeb niam kuj hais li ntawd na. Ces ua cas mus tau muaj li plaub nyuag hnub rau tom qab xwb, ces thaum no Yaj Thoj twb tig loo rov qab tuaj lawm ntag. Tuaj txog ces lawv lub zos hauv tshuav li ob hnub lawv twb xaus pob lawm. Yaj Thoj txawm tuaj hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, kuv tuaj zaum no yog kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob lawm, es koj puas tau tham qhia rau niam thiab txiv nkawd paub? Hnub no lawv kuj tuaj mus pov pob. Ces Yaj Thoj txawm tham yau yau rau ntawm Nkauj Kab Yeeb ib sab ces Nkauj Kab Yeeb kuj hais teb rau hais tias, Ab, txhob dag dag li koj, kuv yeej tsis tau npaj siab hais tias koj yuav tuaj yuav kuv li as. Es tsam me pliag koj yuav tau kuv mus kuv tsis paub ua koj tus nyab ne. Yaj Thoj tias, Nkauj Kab Yeeb, kuv ntseeg tau lawm hais tias yog yuav tau koj ces kuv yeej yuav tsum tsim nyog, yog tau ib tug poj niam tsim txiaj thiab txawj hais lus xwb. Ces nkawd pov pob hnub ntawd tsaus ntuj ces Yaj Thoj kuj ua txuj hais rau tias, Nkauj Kab Yeeb, kuv yuav mus tsev lawm, es tag kis tej ces kuv mam li rov qab tuaj yog koj tsis kam yuav kuv na. Nkauj Kab Yeeb thiaj li tias, Yaj Thoj, kuv twb teb rau koj hais tias nyob ntawm koj xwb, ua cas koj txawm sim yuav mus? Qhov tseeb tiag Yaj Thoj kuj lam hais li ntawd kom Nkauj Kab Yeeb niam txhob ras txog xwb na. Ces Yaj Thoj txawm cia li los mus nyob rau puag tim ntug zos. Ces ua cas twb yuav tsaus ntuj ces Yaj Thoj pom Nkauj Kab Yeeb txawm cia li nqa ib lub thoob khub dej ces tuaj mus da dej lawm. Yaj Thoj ntsia kuj tsis muaj leej twg tuaj hlo li thiab. Yaj Thoj thiaj li khiav khiav los nram hav dej ces Nkauj Kab Yeeb tab tom yuav da dej, Yaj Thoj thiaj hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, tab tom koj niam nkawd tsis pom thiab ces wb mus tam sim no xwb. Ces Yaj Thoj txawm cia li coj Nkauj Kab Yeeb los mus lawm. Ces ntev loo ua cas tsis pom Nkauj Kab Yeeb los mus ua hmo noj ces niam thiab txiv txawm pheej tos. Ab, ua cas tsis pom niag ntxhais ntawd los li, mus ntev tag npaum no lauj. Tos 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 cov dej ntawd twb yuav coj los hau zaub noj no los mus da dej ntev tag npaum. Niam leej txiv tias, Koj niam, sab sab tas zog li lawm thiab, koj raws qab mus nrad, yog nws tseem da dej nrog tej phooj tej ywg tej da dej sib tham lus tham pem ua si no los koj mus nqa kiag raj dej coj los mus ua zaub noj los mas koj tseem tos nws thiab, ces ntshe yuav lig heev li os, tsis tau zaub noj li. Niag leej niam txawm tias, Ua li los mas. Ces niag leej niam mus txog ntua nram hav dej ces hnov lawv sib tham zom zaws. Ces lawv txawm tias, Ob yau, koj tuaj txog koj tuaj qeeb zog lig zog los? Nkauj Kab Yeeb niam tias, Lig zog li cas? Ob yau, koj tuaj lig zog. Nkauj Kab Yeeb thiab Yaj Thoj ob niag ces twb sib tuav tes rawv khawm duav rawv nce toj qhov no puag pem ces Yaj Thoj twb tuaj coj Nkauj Kab Yeeb lawm. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb niam yeej tsis ntseeg na, Nkauj Kab Yeeb niam txawm hais rau lawv tias, Nej txhob dag dag li ntawm koj. Yaj Thoj twb mus tsev lawm tseem hais tias Yaj Thoj tuaj coj Nkauj Kab Yeeb li cas? Ces niag ntxhais ntawd hais zom zaws tias, Ob yau, Nkauj Kab Yeeb niam, koj tsis paub os, Yaj Thoj twb tuaj coj Nkauj Kab Yeeb ces ob niag twb nce toj ntawd rau puag pem lawm, tsam no ob niag mus txog rau nraum teb nrad lawm. Ces thaum no ces Nkauj Kab Yeeb niam ces kub tes kub taw ces nqa hlo lub raj dej los txog tom no, Koj txiv, wb niag ntxhais twb raws Yaj Thoj mus lawm. Kuv mus qeeb zog lawm, mus txog tid ces cov niag viv ncaus da dej zom zaws ces lawv hais tias lawv tuaj txog rau ntawd ces Yaj Thoj ob tug txawm cia li sib dag sib dag ces ob niag cia li mus lawm xwb. Es lawv yeej pom ob niag mus lawm tiag. Ces thaum leej txiv tias, Ub, koj niam, ua cas koj yuav tsis saib wb tus me ntxhais Nkauj Kab Yeeb? Wb tus me ntxhais Nkauj Kab Yeeb yog wb tib tug ntxhais xwb, es yuav yog mus yuav tau Yaj Thoj tsim txiaj thiab Yaj Thoj hlub nws, es nws tseem me me yau twb tsis tau paub qab hau dab tsi, twb ua tsis tau lab ib pluag mov tseem ceeb rau wb ua niam ua txiv noj na, ho twb ntxhua yus tej khaub ncaws twb tsis tau huv na, qhua tuaj twb tsis tau paub hu qhua tias yuav hu li cas, muab tus no niam phauj tus niam hlob twb tsis tau paub li, es mus ua nyab es yuav mus ua li cas koj niam? Ces nkawd ob niam txiv ces tsis pom qab yuav ua cas lauj, yuav tuaj raws los tsis zoo nkauj, ho tsis raws los ua cas yog mob siab ua luaj ces nkawd txawm cia li ua ib siab kav liam ces Nkauj Kab Yeeb mus yuav Yaj Thoj lawm. Ces Yaj Thoj yuav tau Nkauj Kab Yeeb los mus tau ib ntus ntawd Yaj Thoj yeej hlub kawg nkaus na. Hais txog txoj kev hlub xwb ces Nkauj Kab Yeeb mas yeej hais lus zoo zoo rau lawv niam lawv txiv. Ces tom qab ua tshoob ua kos tag los Nkauj Kab Yeeb yeej tsis lam muaj ib lo lus twg yuav tuaj siab thiab yuav tuaj hnyav rau niam thiab txiv. Hais lo lus twg los yeej hais muag ntha rau niam thiab txiv xwb. Ces niam thiab txiv nkawd ntsia ntsia ces nkawd thiaj hais rau Yaj Thoj tias, Me tub, koj tus nkauj nyab no sis yog ib tug me nkauj nyab uas siab zoo thiab yog ib tug nkauj nyab txawj xav heev los me tub lauj. Hais lus yeej tsis tau lam hais dog ua dig rau tej niam tej txiv li, koj yuav tau tsim txiaj na. Ces Yaj Thoj txawm hais rau tias, Ua li mas niam. Ces Yaj Thoj nkawd mas yeej sib hlub kawg nkaus na, yeej nyob noj sib hlub haus sib ce, yeej ua niam txiv txij nkawm zoo zoo los mus tau ib ntus tom qab uas yog tau kiag ib lub xyoo. Ces Nkauj Kab Yeeb txawm los muaj me nyuam ces Nkauj Kab Yeeb hiav hiav tas kev thiab tsis zoo nkauj li lauj. Ces txawm cia li ua rau Yaj Thoj cia li tsis xav hlub li. Yaj Thoj txawm cia li hais lus rau los mas hais phem phem xwb. Tej thaum hais phem phem rau los Nkauj Kab Yeeb tsuas hais rau tias, Ab Yaj Thoj, txhob hais li koj rau kuv mas. Koj lo lus koj hais li koj rau kuv sis kuv yeej tsis nyiam li lauj. Yog niam txiv txij nkawm tiag koj hais li tej lo lus kom tuaj muag me ntsis thiab zoo mloog me ntsis. Ces thaum tej Yaj Thoj cem phem tuaj mus thiab hais lus phem tuaj mus, Nkauj Kab Yeeb yeej tsis lam muaj ib zaug yuav nrog Yaj Thoj sib ceg tias, Ab, tsis twb yog tim koj ua no ua no kuv thiaj ua no ne. Yeej tsis lam nrog sib ceg ib zaug. Nkauj Kab Yeeb tsuas hais rau tias, Ab Yaj Thoj, zoo nkaus li koj hais tau tej lus kuv tsis tshua nyiam pes tsawg sub, es koj hloov dua lo lus tshiab hais, seb wb ho puas yuav sib haum xeeb zog. Ces tsuas hais li ntawd ces tag li ntawd lawm xwb. Ces Yaj Thoj mas yeej ua yim teg cuaj taws rau los Nkauj Kab Yeeb yeej tsis hais li cas li na. Dhau kiag qhov ntawd los mus, tom qab no uas yawg Nkauj Kab Yeeb twb los yug tau ib tug tub rau Yaj Thoj lawm. Ces Yaj Thoj los yog ib tug uas yeej paub paub kab li kev cai Hmoob ib yam li hais, ib yam li ntau zaj dab neeg dhau los mus kuv tham. Ces thaum muaj coob leej ntau tus paub hais tias Yaj Thoj no txawj los mus rau fab kev cai Hmoob, twb tsis hais tshoob kos txiv xaiv kav ploj kev tuag ib sij ob qig, Yaj Thoj yeej paub tag nrho li. Ces thaum no ces Yaj Thoj yeej tau tuaj mus pab kwv pab tij li na, tuaj mus pab sawv daws haus dej haus cawv, tuaj mus pab sawv daws nta tshoob nta kos. Mas hais txog li ib sij ob qig tej no ces Yaj Thoj tuaj ces nkawd kuj tsis tshua muaj teeb meem. Tiam sis tom qab no cov tub hluas Hmoob hauv zos hauv nquag nquag yuav poj niam, ces yeej kom Yaj Thoj tuaj mus ua txiv tuam mej koob thiab tuaj mus ua niam txiv nyob rau ntau rooj tshoob. Ces ua thiab ua, tom qab no ces Yaj Thoj txawm cia li tuaj mus tham tau hluas nkauj na. Tus hluas nkauj no mas nyob nrug deb ntawm Yaj Thoj lawv lub zes zos rau sab hnub tuaj ntawd, tuaj ko taw thaj tsam li 2 xuab moos kev li ntawd xwb. Ces lawv txawm tuaj ua tshoob nyob rau lub zos ntawd peb lwm ces Yaj Thoj txawm tuaj pom ib tug hluas nkauj Hmoob uas yog nkauj laug. Ces tus nkauj laug no mas txawj txawj hais lus ces Yaj Thoj tuaj tham los yeej hais lus zoo zoo rau Yaj Thoj xwb thiab. Yaj Thoj tham los nws yeej hais lus zoo zoo ces ua rau Yaj Thoj nplooj siab ces qaug lais rau xwb. Ces txij li thaum ntawd los ces Yaj Thoj txawm cia li pheej hais tias tuaj mus pab kwv pab tij, tiam sis qhov tseeb tiag ces yog tuaj mus tham tus hluas nkauj ntawd xwb lauj. Ces thaum no ces Yaj Thoj ib sij tuaj mus hais tias tuaj mus pab kwv pab tij, tuaj mus pab tus no rau tus no, ces tom qab no ua ua ces Yaj Thoj tus poj niam uas yog Nkauj Kab Yeeb txawm paub hais tias Yaj Thoj tuaj mus tsis yog pab kwv pab tij lawm, yeej tsis paub zoo hais tias xyov yog tuaj mus tham tus hluas nkauj twg lawm thiab nyob rau lub zos twg lawm, tiam sis yeej paub ntsoov hais tias yeej yog tuaj mus ua hluas nraug lawm ntag. Ces hnub ntawd tsaus ntuj ces Yaj Thoj txawm los hnav ib nyuag ce nyuag zam yeej tshiab tsawv ces Nkauj Kab Yeeb los ua tau ib pluag mov coj me nyuam noj tib si, tua qaib vom ncho log dua kiag ncej puab ces kiag rau Yaj Thoj hais tias, Koj txiv, tsam koj mus pab kwv pab tij tej thaum khoom noj los koj ho noj, tsis khoom noj los koj cia li ua leg koj tej hauj lwm es tshaib tshaib plab noj twb tsis tsim nyog. Es muab tus ncej puab no rau koj noj, kav tsij noj, kav tsij noj pauj rau tej lub sij hawm uas koj mus tej tsev ib sij ob qig tej thiab tej kab tshoob kev kos, haus cawv ntuj teb ntuj tag hmo tsis tau noj mov tshaib tshaib plab ces muab tus ncej puab qaib no rau koj noj. Ces Nkauj Kab Yeeb yeej hais lus zoo zoo li ntawd xwb na. Ces Yaj Thoj yeej tsis paub dab tsi, Yaj Thoj tsuas txais nkaus, Ua tsaug ntau os koj niam uas koj muab rau kuv noj. Tsis ua cas koj txiv. Yaj Thoj noj voos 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 tib me pliag, me nyuam yuav noj los Nkauj Kab Yeeb hais tias, Tseg rau koj txiv noj. Ces me nyuam twb loj zog lawm ces twb paub me me lawm. Kav liam os, tseg rau koj txiv noj. Noj tag ces Nkauj Kab Yeeb txawm hais rau tias, Yaj Thoj, koj mus zaum no yog koj mus pab leej twg thiab mus ua dab tsi? Yaj Thoj txawm tias, Ub, twb yog kuv mus pab hlob Ntxoov Xeeb lawm ntag. Hlob Ntxoov Xeeb tus tub uas ua cawv no nws yuav poj niam lawv ua tshoob ces kom kuv mus. Ces thaum no ces Nkauj Kab Yeeb txawm hais rau tias, Yaj Thoj, koj tias koj mus pab hlob Ntxoov Xeeb nkawd no, tiam sis kuv nug hlob Ntxoov Xeeb, hlob Ntxoov Xeeb hais tias tsuas yog hlob Ntxoov Xeeb thiab hlob Ntxoov Xeeb tus yawm yij nrog rau ib tug kwv, es nkawd tus tub yuav nyab tshiab lawv mus saib niam tais xwb es twb tsis tau yog mus ua tshoob no ne, es coj nkawd mus saib niam tais xwb no ces thaum no ces Yaj Thoj txawm hais rau tias, Ub, ua li cas yuav dag luaj li? Tsis yog ua tshoob peb cov no qaug dej qaug cawv mus haus dej haus cawv los yog leej twg? Ces Nkauj Kab Yeeb kuj tsis tau tham dab tsi ntau, tsuas hais rau tias, Yaj Thoj, kuv hais rau koj paub hais tias kuv hlub koj heev, thiab kuv tau los ua koj tus poj niam lawm, ces kuv xav kom wb lub neej ib nqag nto ntuj ib nploog nto ntsis, txhob muaj lus sib cav sib ceg li na, thiab tsis xav pub kom koj muaj dua tus tshiab, thiab tsis xav pub kom koj tham lwm tus, muab tej lus zoo zoo coj mus qhia coj mus tham rau lawv, es muab tej lus phem coj los hais rau kuv hauv tsev na. Yaj Thoj tus poj niam tsuas hais zoo zoo li ntawd xwb na. Ces Yaj Thoj tsuas teb tias ub aws ub aws xwb. Tom qab no ces Yaj Thoj ces ib yam li Nplog hais yeej yog tiv kawg nkaus li na. Yeej yog tiv tus hluas nkauj no kawg nkaus ces nyob li ib ob hmos twg mas Yaj Thoj yeej tuaj lawm. Nyob li ib ob hmos twg ces Yaj Thoj yeej tuaj li lawm. Ces Yaj Thoj yeej tuaj zov zoj tus poj nrauj no ces yeej tuaj tham tas li lauj. Ces ua tom qab no ces lawv paub ces lawv hais zom zaws. Lawv thiaj li hais rau niam Yaj Thoj hais tias, Niam Yaj Thoj, koj tau tau zoo mus ua liaj ua teb os. Tos tau ob peb hnub no yeej tsis pom Yaj Thoj li. Yaj Thoj ces mus puag rawv lawv tus ntxhais nkauj laug tim zos Hmoob tid mas pw rawv xwb. Ces Yaj Thoj ces Twb tsis yog mus ua tshoob ua kos zoo li yav tag lawm. Mus ua tshoob ua kos tiav luag tej los tsev tag mas Yaj Thoj tsuas hais rau tias na, tej zaum kuv tsis nrog nej mus tsev os, kuv tsis coj tub coj nyab mus kom txog rau tsev, tiam sis twb muaj niam txiv thiab twb muaj ib tug mej koob no, ces nej cia li mus ces muaj li cas ces tham raws li nej hais xwb. Ces Yaj Thoj tsuas hais li ntawd lawm tias ub, txhob ua li koj mas, mus tsev peb nco nej txiaj nej ntsig peb tiam nej no mas thiaj li tsim nyog pob. Yaj Thoj tias nej kav tsij mus tag kis kuv mam li lawv qab los xwb. Ces Yaj Thoj yeej nyob nrog hluas nkauj nyob ces lawv los txog tsev ces Yaj Thoj poj niam nug los tsuas tias ub, Yaj Thoj tshuav qav tshuav num ces Yaj Thoj tseem nyob na, Yaj Thoj tsuas hais li ntawd xwb. Ces ib zaug dhau ib zaug los mus na, ces Yaj Thoj poj niam yeej paub zoo zoo hais tias Yaj Thoj no yeej tham hluas nkauj lawm. Ces tau muaj li ib lub hlis rau tom qab hnub ntawd twb ua teb yuav tsaus ntuj ces tiag tiag mas twb ua teb yuav tag lawm. Ces hnub ntawd yuav tsaus ntuj ces Yaj Thoj txawm hais rau tias koj niam, nej cov niam tub nej ua teb ib me pliag no ces nej mam lawv qab los tsev na, es kuv khiav khiav mus yos hav zoov seb tua puas tau li ib tug nyuag tsiaj hav zoov tej coj los rau peb ua hmo noj tej. Yaj Thoj poj niam txawm tias koj txiv, twb lig lawm thiab es sab sab li ces mus los pem zos mus so li ib hnub tej, koj yuav mus los koj mam mus los pob. Yaj Thoj tsuas hais rau tias koj niam, twb sij hawm twb tag li no lawm thiab, twb yuav tsaus ntuj lawm ces nej kav tsij ua teb txhob hais dab tsi ntau, nej cov niam txiv tub lawv qab los pem tsev xwb. Ces Yaj Thoj txawm cia li ncaj qha los mus tsev ces los txog ces Yaj Thoj txawm los tshawb khaub ncaws hnav tshiab khiv, ces txawm mus tham hluas nkauj lawm. Ib me pliag Yaj Thoj poj niam los txog ces ub, ua cas tsis pom Yaj Thoj lawm. Tiam sis zoo nkaus li lub thawv khaub ncaws mas zoo nkaus li leej twg muab tshawb es rov qab muab kho tais dog dig rau, yeej muab lub me loos coj los tsuam rau lawm ntag. Tiam sis ua li cas Yaj Thoj poj niam ib txoj hlab se txawm cia li los poob rau ntawd. Ces Yaj Thoj poj niam thiaj li muab txoj hlab se ntawd coj los mus saib ces ub, zoo nkaus li muaj leej twg tshawb tej khaub ncaws no, tsam lam muaj tub sab los mus tshawb nyiaj tej pob. Yaj Thoj poj niam thiaj li tshawb tsuag tsuag muab nkawd cov nyiaj coj los saib tag nrho, los cov nyiaj tseem nyob li qub. Tiam sis ua cas Yaj Thoj cov khaub ncaws cia li muab tais txawv txawv tsis zoo ib yam qub lawm, zoo ib yam li muab coj los tshawb es muab coj los sim hnav es muab tais rau. Ces tseem tshiab khiv xwb, ntshe Yaj Thoj nyuam qhuav los da dej ces tej ntawd tseem ntub ntub dog dig, ces tseem tshiab khiv ces muab khaub ncaws hnav li tshiab tshiab li ntawd. Yaj Thoj poj niam saib saib, ab, Yaj Thoj mus dab tsi tiag, es ua cas Yaj Thoj lam los mus tshawb cov khaub ncaws tshiab no hnav ne? Twb tsis muaj leej twg yuav hais kom Yaj Thoj mus ua tshoob ua kos mus pab kwv tij qhov twg thiab, es ua cas Yaj Thoj ho tshawb cov khaub ncaws tshiab no coj mus hnav? Ces thaum uas niam Yaj Thoj los mus pom tej yam li no, ces niam Yaj Thoj thiaj li paub meej tseeb hais tias ub, tej zaum ntshe Yaj Thoj mus yos hluas nkauj los ntag. Txog txij Yaj Thoj muab cov khaub ncaws tshiab no coj mus hnav mas yeej tsis yog mus yos hav zoov. Ces Yaj Thoj poj niam saib zoj ces tej zaum ntshe yuav mus tsis deb thiab. Hnov lawv tham dog dig tias nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd mas Yaj Thoj tham ib tug poj niam nyob rau ntawd, ces Yaj Thoj poj niam thiaj li txiav txim siab hlo hais tias ub, yog li ntawd ces kuv soj qab mus lauj. Yaj Thoj poj niam thiaj li thaum no mas twb yuav tsaus ntuj os, ces thiaj li muab kev si ntawm tsev tuaj mus ntag, npaj ib teg nyuag tsau thiab ces thiaj li khiav khiav tuaj tau ob xuab moos kev ces nto plaws rau puag pem Hmoob zos na. Ces hnov lawv tham tham dog dig hais tias Yaj Thoj tus hluas nkauj mas lub npe hu ua Maiv Tswb no. Ces Yaj Thoj tus poj niam thiaj li tuaj nug kiag hauv lawv lub zos, thaum no mas ib txhia ces twb pw lawm, muaj ib txhia ces lawv tseem noj mov lig ces lawv tseem noj mov. Yaj Thoj poj niam thiaj nug tias nej puas paub tus ntxhais hu ua Maiv Tswb nyob qhov twg? Lawv tias ub, tus ntxhais Maiv Tswb ces nyob rau puag tim ntug zos, koj mus txog rau tid muaj ib tsob vaj khaum qub loj loj nyob rau nram qab tsib taug. Ces Yaj Thoj poj niam thiaj li ncaj nraim tuaj. Nyob li hmo no ces Maiv Tswb niam thiab txiv, Maiv Tswb niam thiab txiv mas txawj txawj ua neeb ces kuj tseem mus ua neeb kho zej kho zos lawm. Ces tshuav Maiv Tswb nrog rau ob tug kwv tsis tau muaj poj niam, ob tug kwv los kuj lias mus yos hluas nkauj lawm thiab. Ces Maiv Tswb thaum no ces Yaj Thoj nrog Maiv Tswb nyob hauv tsev ob tug sib tham luj loos luj loos. Yaj Thoj poj niam tuaj sab nraum no xauj, ub, yog Yaj Thoj los sav. Yaj Thoj tuaj mus tham tus ntxhais Hmoob no ib yam li lawv hais tiag. Ces Yaj Thoj poj niam ces chim siab heev lauj. Yaj Thoj poj niam ces mob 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 siab. Yaj Thoj poj niam xav zoj tias ab, yuav mus qhib qhov rooj hais rau Yaj Thoj hais tias kom los mus tsev los xyov yuav ua li cas. Ces Yaj Thoj poj niam ces mob siab chim siab heev, yeej tsis pom qab yuav hais ib lo twg yuav tawm hlo li. Ces tsuas paub hais tias npo pa thiab lub kua muag ces ntws si laws si laws, hauv lub siab ces yeej mob kub lug lawm xwb, cuag li xuas hluav taws hlawv. Yaj Thoj poj niam plawv ces tshuav nres lawm xwb, ces zoo nkaus li txawm cia li tsis muaj zog li, es thiaj li los mus zaum ib tug ntsej muag puas tag nphob xuav, ib me pliag zoj ntev loo li 30 nas this ntawd. Ces mloog zoo nkaus li lub zog mam li tuaj zuj zus, tej tes tej taw mam li tsis hnov caum yaum. Ces ua cas txawm cia li hnov mus pw lawm. Ces ntsiag to twb muab lub qhov cub coj los mus faus. Thaum uas Yaj Thoj poj niam lub plawv yuav luag nres yuav luag nres ntawd, ces twb tsis nco qab txog ib yam dab tsi li lawm. Es Yaj Thoj twb coj Yaj Thoj tus hluas nkauj ntawd mus pw saum txaj. Ces Yaj Thoj poj niam thiaj li xav zoj, Ab, yog nkawd pw rau qhov twg ntshe yog ces kaum no lauj. Hnov zoo nkaus li sib tham luj loo luj loo. Yaj Thoj poj niam thiaj li mus mloog no, ob tug tab tom sib tham thiab muaj txoj kev sib hlub nyob rau saum txaj saum chaw, mas yeej ua rau txaj ces yeej nrov qi qej qi qej xwb. Yaj Thoj poj niam thiaj li tsa hlo suab hu hais tias, Yaj Thoj, koj nrog koj tus hluas nkauj pw puas tau txaus? Yog pw txaus lawm no ces lig lig lawm thiab, es koj tawm tuaj wb mus tsev os Yaj Thoj. Yaj Thoj poj niam, Yaj Thoj mloog kiag, ces thaum no niag poj nrauj, niag poj nkauj laug ntawd txawm hais rau Yaj Thoj hais tias, Yaj Thoj, yog leej twg tuaj hais lus rau koj sab nraud? Ces thaum no mas yeej ua rau nkawd ntshai kawg nkaus na. Ces Yaj Thoj yeej tsis paub tias yog Yaj Thoj tus hluas nkauj tus poj niam nyob tuaj nyob rau sab nraud li. Ces thaum no niag hluas nkauj ntawd txawm tias, Ub, Yaj Thoj, zoo nkaus li muaj dab tsi los hu koj sub ntag. Ces thaum no ces rov qab hais dua, yeej tsis muaj zog ces hais lo lus yau yau xwb, Yaj Thoj, koj nrog koj tus hluas nkauj pw puas tau txaus? Yog koj nrog koj tus hluas nkauj pw txaus lawm ces koj tawm tuaj wb mus tsev os Yaj Thoj. Es sab sab kuv li lawm thiab tshuav me nyuam nyob rau tom tsev xwb. Ces thaum Yaj Thoj hnov tham yau yau li no, ces Yaj Thoj mloog mloog, Ub, yog kuv poj niam los sav. Ua cas kuv poj niam ho paub hais tias kuv tuaj tham hluas nkauj nyob rau ntawm no? Zaum no ces tuag lauj. Ces thaum no Yaj Thoj txawm cia li hais rau tias, Koj yog leej twg koj los hu kuv li koj? Thaum no Yaj Thoj tus hluas nkauj txawm hu li ntawd. Ces nws txawm hais rau tias, Kuv yeej tsis yog leej twg li os, tsuas yog kuv xav tuaj coj Yaj Thoj mus tsev xwb. Yaj Thoj tshuav poj niam me nyuam nyob rau tom tsev, es xav kom Yaj Thoj tuaj los Yaj Thoj paub rov qab thiab. Es yog Yaj Thoj twb tuaj nrog koj pw txaus lawm ces koj tso Yaj Thoj los mus tsev os tus me niam hluas. Ces thaum no ces tus hluas nkauj ntawd thiaj paub kiag tias yog Yaj Thoj tus hluas nkauj, tus poj niam. Nws thiaj li hais rau Yaj Thoj tias, Yaj Thoj, ua cas koj tus poj niam ho lawv qab tuaj txog rau ntawm no? Tam sim no koj tus poj niam paub hais tias wb twb pw li no lawm, ces koj tus poj niam yeej yuav mus qhia rau teb rau chaw, yeej yuav qhia rau kuv niam lawm. Ces kuv txaj muag, yog yuav mus tsev ces ob leeg mus xwb, ho yog kom koj mus kuv nyob ces kuv yeej tsis nyob kiag na. Yaj Thoj txawm hais rau hais tias, Koj ua siab loj, kuv rov qab nrog poj niam mus tsev rau, es kuv mus nrog poj niam sib tham kom sib nkag siab, hais txog ntawm koj thiab ntawm kuv wb, kuv mam li tuaj tham rov qab. Kuv yeej tsis pub koj tu siab thiab kuv yeej tsis pub kom koj puas koob puas npe li. Ces tus hluas nkauj ntawd tsis kam li ntag na, nws tias, Yaj Thoj, yog koj mus tsev ces kuv nrog koj mus xwb, yog tias koj poj niam tsis paub ces kuv yeej nyob kawg. Tiam sis tam sim no koj poj niam twb paub lawm, yog kuv nyob los yeej tsis zoo dab tsi na. Koj poj niam yeej coj koj mus hais rau kwv rau tij, ces muaj kwv muaj tij tuaj rau ntawd ces lawv tej poj niam lawv yeej tuaj nyob rau ntawd thiab, ces lawv yeej muab kuv lub npe xyav tsis zoo li. Ces tam sim no ces tsis hais dab tsi li, yog mus ces ob leeg mus ua ke xwb. Ces Yaj Thoj thiab tus hluas nkauj ntawm ob tug ces yeej sib tham tsis sib haum lauj mas, yeej tham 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 ntshe muaj li ib xuab moos los yeej tsis haum. Yaj Thoj tus poj niam los sab sab tas zog, qaug qaug zog tsuas nyob nraum zoov. Tsuas hnov ib sij hais ib lwm hais tias, Yaj Thoj, txhob tham dab tsi ntau ntau lawm, koj twb yog ib tug txiv tsev, koj yeej paub qib qhov phem qhov zoo, es los wb cia li mus tsev xwb, Yaj Thoj tsuas me nyuam nyob rau tim tsev, los wb mus tsev. Ces thaum no Yaj Thoj thiab tus hauv ces tsuas sib chua npij npij npeeg npeeg xwb ntag. Nws tias tsis tau li, yog mus ces ob leeg mus xwb. Ces thaum no ces nws thiaj li hais kiag rau Yaj Thoj poj niam hais tias, Niam laus na, hais li no rau koj, Yaj Thoj twb paub hais tias kuv yog ib tug hluas nkauj, thiab Yaj Thoj paub zoo tias Yaj Thoj twb muaj neej lawm, ua cas Yaj Thoj tuaj nrog kuv pw ua dog ua dig li no? Yaj Thoj tuaj qhia rau kuv tias Yaj Thoj tsis tau muaj poj niam no lauj. Tam sim no yog zoo li no lawm ces kuv yeej kawg mus yuav Yaj Thoj xwb. Ces thaum no Yaj Thoj tus poj niam hais tias, Tus me niam hluas, koj tseem hluas hluas koj tsis paub dab tsi, koj tseem tshuav lub neej ntev ntev los yav tom ntej os. Es koj kav tsij xaiv tej Hmoob uas koj nyiam nyiam, thiab kav tsij nrhiav tej tug Hmoob uas tsis tau muaj poj niam. Yog koj yuav los ua kuv niam yau thiab koj los nrog peb nyob ces kuv hais rau koj hais tias yeej yuav tsis muaj hnub li na. Kuv tsuas pub kom kuv tus txiv yog kuv tib leeg tus txiv xwb. Hauv lub neej no kuv yuav tsis pub kom kuv tus txiv muaj ob tug poj niam. Es yog hais tias koj yuav los mus yuav kuv tus txiv mas tsis muaj kev kiag li. Ces thaum no ces ob tug hais tsis sib haum lauj, ces nws hais rau tias, Yaj Thoj na, yog koj tseem ua li no thiab ces kuv yeej yuav qw kom teb chaws hnov li ntag. Ces Yaj Thoj los tsis pub qw li thiab lauj, Ces Yaj Thoj thiaj tias, Koj niam, nyuaj tag npaum li no ces cia coj kiag nws mus es seb mus nrog kwv nrog tij tham seb li cas. Yaj Thoj poj niam tias, Koj txiv, koj yuav coj thiab tsis coj los tsis dua ntawm koj xav xwb, tiam sis kuv xav kom koj ua txiv, ai npaig wb yuav mus tsev. Ces leej niam yeej sab heev lawm lauj. Ces thaum no ces Yaj Thoj tsis pom qab yuav ua cas ces thiaj coj niag ntawd mus los tib tug qhov ncauj o wv ces thiaj raws Yaj Thoj nkawd los. Ces los ces Yaj Thoj poj niam ib sij los so ib lwm, ib sij los so ib lwm, mob siab dhau lawm tsis pom qab yuav cem leej twg. Ib txwm Yaj Thoj tus poj niam nrog nws niam thiab nws txiv nyob, yeej tsis txawj paub sib cav sib ceg, yeej tsis tau hnov lawv sib cav sib ceg sib yws ib los hlo li. Ces nws yeej tsis paub cem Yaj Thoj li. Ces nws los nws tsuas paub hais tias nyob rau nws lub nruab nrog ces lub siab mas sab heev. Ua cas ib sij huam Yaj Thoj nplooj siab nplooj ntsws ntxeev tag, tuaj mus ua tej yam tsis zoo li no. Ces Yaj Thoj poj niam lawv los rau puag tim zos mas lawv so muaj yim cuaj kaum lwm, mas thiaj li mam los txog rau tim zos mas txog rau nram tsev. Ces los txog tsev ces qhau kiag lub cev pw saum txaj, lub qhov muag ces yeej tsis qi li lawm. Yaj Thoj los txog Yaj Thoj tias, Koj niam, yog ua cas rau koj? Lawv tsuas tias, Yaj Thoj, kuv ntshe yuav nrog koj nyob tsis tau ua neeg ntxiv mus lawm. Yog koj ntshaw txoj kev ua hluas thiab koj ntshaw tus ntawm koj tag npaum li koj, es ntshe kuv yuav ua siab qi qhov muag tso nej cov niam txiv tub tseg, es koj nyob es koj tsij hlub hlub tus koj nawb mog. Yaj Thoj, nyob rau puag thaum ub ua nkauj ua nraug nyob kuv twb hais rau koj hais tias, yog koj tsis hlub kuv kom kawg paus kawg ntsis, es koj tsis txhob tuaj dag kuv, xiam kuv lub neej zoo li no. Hnub no koj twb yuav tau kuv lawm, los txog rau lub lij ceeb tam sim no, es koj cia li yuav muab kuv tso pov tseg, koj cia li mus yuav rau tus tshiab li koj, es mob kuv lub siab heev li os Yaj Thoj. Ces Yaj Thoj tsis pom qab yuav ua cas lauj, ces thiaj li raws kwv raws tij tuaj txog ces kwv tij hais ces tus niam, Yaj Thoj tus poj niam tsuas tias, Kuv tsis pub Yaj Thoj yuav, thiab tus viv ncaus no nws yeej paub zoo hais tias Yaj Thoj wb yeej muaj me tub me nyuam lawm, es seb nws niam nws txiv nyob qhov twg ces kom nws rov qab xwb. Ces kwv tij hais nws tsis rov li na, nws hais rau cov kwv tij tias, Nej pab ntawm no tuaj hais mus no seb leej twg yog tus yuav kuv. Yog hais tias kuv tsis yuav tus no ces kuv yuav nej pab ntawm koj ib tug kwv tij twg xwb ntag. Yaj Thoj no twb paub tias Yaj Thoj muaj poj niam me nyuam, Yaj Thoj tuaj nrog kuv pw ua dab tsi? Kuv no ua lev tsab lev pua rau Yaj Thoj no tau muaj ob peb lub hlis dhau los mus no lawm. Tam sim no muaj Yaj Thoj me nyuam seb Yaj Thoj hais li cas xwb. Ces cov kwv tij tsis pom qab yuav hais li cas lauj, ces tag kis sawv ntxov ces Yaj Thoj tuaj mus sab laj rau kwv tij. Ces niam nkauj Kab Yeeb kho kho siab heev li, lub siab ua cas niam mob tshaj niag teg. Yuav mus hais qhia rau niam thiab txiv los niam thiab txiv yeej, nws yeej paub zoo zoo hais tias niam thiab txiv yeej kom rov qab los xwb. Ces niam nkauj Kab Yeeb kho siab thiab tu siab heev li. Hnub ntawd ces tag kis ntawd sawv ntxov tab tom Yaj Thoj thiaj coj tus niam yau tuaj mus rau kwv tij sib tham, es seb yuav xa tus niam yau rov qab los mus tsev. Ces Yaj Thoj tus poj niam mob siab heev, tig ntsej muag mus ntsia ob tug me nyuam, niam pw tsis tau sawv li. Yaj Thoj poj niam thiaj li hais rau ob tug me nyuam thaum tsaug tsaug zog tias, Me nab, ua cas neb niam tsaug tsaug zog? Ntshe neb hnov los txog neb tsis pom neb niam los me nab? Neb sawv los txog ces ntshe neb niam twb dua toj los dua dawm, twb yuav mus dhau toj kab ntsuab los dawm kab ntsig. Neb txiv ua siab phem phem ces zaum no neb niam yuav mus lawm, es cas kuv ob tug me nyuam niam qi muag nti me nab? Ces thaum no ces Nkauj Kab Yeeb thiaj dauv muag lawv, thiaj li tawm tuaj lawm. Ces Nkauj Kab Yeeb cia li ncaj qha rau puag tim roob. Nkauj Kab Yeeb nqa ib tho nyuag yeeb luaj nkaus li taub teg no. Ces Nkauj Kab Yeeb txawm cia li tuaj mus noj yeeb tuag rau puag tim taw tsua lawm. Ua cas thaum no Yaj Thoj thiab Yaj Thoj tus me niam yau nkawd mus sib hais tsis sib haum, los txog ntawm tsev me nyuam los quaj ntsho tsuam, sawv los tsis pom leej niam lawm. Yaj Thoj txawm muaj npau taws ces txawm cem peb nyuag lo hais tias, Nkauj Kab Yeeb, koj mus rau twg lawm koj tsis los nrhiav mov rau me nyuam noj, koj yuav cia me nyuam quaj tag npaum li no? Ces tus me nyuam ntawd tsuas tias, Txiv, sawv los txog tsis pom niam lawm xwb. Ces thaum no ces mam li los nrhiav mov rau noj, ua cas twb lig lig los yeej tsis pom. Yaj Thoj kuj xav tias ntshe Yaj Thoj poj niam mus cuav zos lawm xwb, nug txog rau qhov twg los luag tej tsis pom hlo li. Ces Yaj Thoj nrhiav txog qhov twg los tsis pom, muaj ib txhia lawv tias, Ub, pom koj poj niam ces zoo nkaus li chim chim siab mus kev dauv muag lawv rau puag tid lawm xwb. Ces tuaj nrhiav los tsis pom hlo li thiab, hnub no ib hnub tsaus ntuj ntais los yeej nrhiav tsis pom. Ces Yaj Thoj kuj tig nyuaj siab lauj, nrhiav txog qhov twg los tsis pom, nrhiav txog qhov twg los tsis pom. Hmo no ib hmos kaj ntug tag kis los yeej tsis pom hlo li thiab. Ab, yog ua cas mus rau twg lawm, Yaj Thoj kuj nyuaj siab heev. Cov kwv tij tias, Peb los yeej tsis pom li thiab na. Koj poj niam mus ces tsuas pom me nyuam yaus tias tuaj mus dauv muag lawv lawm xwb, hnav cev zam tshiab khiv tuaj mus lawm. Ces thaum no ces Yaj Thoj tsis pom qab yuav ua cas lauj, thiaj li fiv kiag yeem thiab tuaj mus saib yaig ces ub, ua cas zoo nkaus li lawv hais tias tuag lawm. Ces Yaj Thoj chim heev lauj, Yaj Thoj tuaj mus nrhiav hnub tom qab no ib hnub los yeej tsis pom los li thiab. Ces thiaj li hais kom kwv tij lawv sib sab laj tuaj mus nrhiav. Lawv tuaj mus nrhiav tag los yeej tsis pom li thiab. Nrhiav txog qhov twg los tsis pom, nrhiav txog qhov twg los tsis pom, tau rau xya hnub ntawd yeej nrhiav tsis pom los li thiab lauj. Ces lawv mus saib yaig ces yeej tuag lawm. Tso xov mus rau kwv tij niam tais yawm txiv los niam tais yawm txiv tias tsis pom tuaj txog peb li thiab na. Es Yaj Thoj no ua cas yuav siab phem lim hiam ua luaj. Yaj Thoj no coj kuv tus ntxhais muaj lev tsab lev puas tau npaum no lub xyoo. Yog paub hais tias tus vauv Yaj Thoj no tsis hlub mas yeej tsis pub rau yuav thaum paus, niam txiv ces tsuas cem cem rau xwb. Ces tau tsib rau hnub tom qab kiag ces yeej tsis pom lawm tiag tiag lauj. Ces ub, tsis pom yuav ua cas lauj. Lawv sib sab laj npaum li cas los tsis tau li lawm. Tau ntev hnub no yog mus nrhiav tau los ntshe yuav lwj heev lawm. Ces lawv nrhiav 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 tau 10 tawm hnub tom qab los yeej tsis pom hlo li thiab. Lawv tias tsis ua cas lauj, tam sim no nrhiav tsis tau lawm ces nyob nyob leej twg ho pom qhov twg no los kom sib qhia rau, es mam li coj lub cev coj los mus faus lawm xwb. Ces lawv cia li muab ua dab ua qhua ua dog ua dig rau xwb na. Ces tau muaj li 16 hnub, hnub 16 ntawd kiag, tab tom hnub ntawd ces muaj ib tug niam phauj uas txawj txawj muab tshuaj ntsuab ces nws txawm tuaj mus rau puag tim taw tsua tid, tuaj mus muab tshuaj ntsuab rau cov tub cov nyab noj no. Tuaj txog rau tim no ces ub, ua cas pom tus nyab ntawd tuag xyab lua teb tug uas khaub ncaws twb nphob xuav lawm, tiam sis ua cas tus neeg ces tsuas txhav rau ntawd xwb, mas tus neeg yeej tsis dub tsis lwj, tus neeg tseem daj ntseg li xwb, tiam sis tej khaub ncaws tej mas nplooj hmab nplooj ntoo twb zeeg tshaw twb los ib ob kob nag uas tej tsho ntawd twb tuaj pwm tag lawm. Ces tus niam phauj los xauj xauj ces ub, yog nyab Yaj Thoj los sav me nyab. Ua cas tus me nyab siab zoo es nws chim dab tsi yuav tuaj tuag rau ntawm no ne? Tus niam phauj ntawd thiaj li los txog tim zos thiaj li los tham qhia sawv daws tias nws Yaj Thoj mus tuag rau puag tim qab taw tsua tid lawm, kom sawv daws cia li mus coj, es nws yeej tsis tau lwj, tseem tib tug me daj ntxiag xwb. Ces lawv thiaj li tuaj mus na. Lawv tuaj mus txog rau puag tim taw tsua tim no ces ub, ua cas yeej tuag tau muaj ntshe thaj tsam 10 tawm hnub lawm ntag. Nws ces khaub ncaws mas ntuj twb los nag, twb ua tuaj pwm kiag lawm. Ua cas tus neeg ntsej muag daj nruv zoo ib yam li tsaug zog xwb. Lawv xuas kiag ces ub, yeej khov txhav tag nrho lawm lauj. Ces me kab me ntsaum yeej tuaj noj tuaj kaw sab hauv tej nqaij tag, sab hauv nrab qaum tej mas me kab me ntsaum yeej muab noj noj lawm. Tiam sis tus neeg ces yeej tsis lwj li ntag, tib tug me daj nruv xwb. Ces ub, lawv thiaj li tias ua no na, tam sim no tus me nyab Yaj Thoj no yeej tsis lwj li ces coj mus lawm tim tsev lauj, mus tim tsev mus sib sab laj saib yuav ua li cas. Lawv thiaj li muab kwv kiag los txog tim tsev ces tib tug me daj ntxiag, yeej tsis lwj, sab nrab qaum sab hauv tsuas yog ntsaum muab txiav txiav los dig lawm xwb, tiam sis txiav los cia li qhuav ces yeej tsis lwj li. Ces thaum no cov niam tsev sawv daws tus twg tus tuaj saib los sawv daws kua muag, sawv daws niam quaj zom zaws. Nej cov txiv tsev, nej cov txiv tsev, nej saib seb tus nyab no txoj kev chim, es tus nyab no chim npaum li cas, nws twb tuag tau 10 tawm hnub no los nws yeej tsis lwj li. Tej laus nim hais tias chim chim siab tuag tsis lwj os lawv. Es hnub no nyab Yaj Thoj chim chim siab niam tuag kiag muab txoj sia rho kiag lawm, los lub cev yeej tsis lwj li. Seb nej yuav hais li cas? Ces thiaj li tso xov mus rau kev neej kev tsav, niam tais yawm txiv los tias, nej tus ntxhais mas yeej nrhiav tau lawm, ces tam sim no tuaj sib tham sib sab laj rau. Ces cov dab laug los lawv chim chim, niam tais yawm txiv lawv kuj tuaj txog ces tuaj quaj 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 tus me ntxhais, muab tej nrab qaum saib mas ntsaum twb muab txiav txiav yeej tsis lwj. Tus leej niam ces cem cem Yaj Thoj tias, Yaj Thoj, koj tsis muaj siab tsis muaj ntsws, kuv tus ntxhais chim siab npaum li cas no koj xav? Zaum no tus ntxhais no tuag mas yeej tsis lwj li. Ces lawv tuaj saib ces tus ntxhais no tuag ces tsis lwj li ntag lauj. Ces yeej tsis lwj, lawv tsuas tias, ub, tus niam tsev no txoj kev chim mas ntshe yuav loj heev, chim nto ntuj plaws ntag lauj. Muaj ib txhia mas chim chim mas lwj tawg paj paug, tiam sis ua li cas tus niam tsev no tuag mas khov kho, ntshe yuav tuag mus ciaj zeb ciaj tsua tiag lauj. Ces yeej tsis lwj qhov twg li, lawv coj los tso rau hauv Yaj Thoj lub tsev coj los mus pam rau hauv tau peb hnub los yeej tsis lwj. Lawv tsuas tias ua li no los mas, tuag tsis tuag los twb tuag li no lawm ces coj mus faus rau. Ces hnub lawv coj mus tshwm tshav kiag coj mus faus ces thiaj ib nyuag dub zog lawm xwb, kua muag thiaj li ntws si, lawv coj mus faus lawm. Ces niam tais cem thiab niam tais chim lawm lauj, ces niam tais ces cem taw tes nkig rau Yaj Thoj, thiab niam pog los cem tus uas Yaj Thoj coj los ntawd ces cem taw tes nkig ces tus hluas nkauj uas Yaj Thoj tham ntawd ces txaj txaj muag rau sawv daws ces nyob tsis taus, ces cia li khiav los mus rau neej tsa lawm. Ces tom qab uas muab Yaj Thoj tus me poj niam ntawd coj los mus faus tag, ces neej tsa lawv yeej tsis hais li cas li na. Lawv tuaj mus sib tham ces Yaj Thoj tsuas poob ib tug nyuag npua coj los mus kho Yaj Thoj tus nyuag poj niam ntawd tag ces tej plaub tej ntug cia li tiav tag xwb. Tiam sis Yaj Thoj tus me poj niam, lub me pob caug puaj es nim los nyob tuaj me ntsuag xyoob ntsuag ntoo, niam mos nyuj nyoos, ces chim siab es niam tuag tib tug me qau muag nqi muag nti tau kaum tawm hnub los twb tsis lwj. Ces Yaj Thoj xav txog tej no ces Yaj Thoj mam los zaum tsaws niaj hnub quaj, niaj hnub mus quaj niam tais, niaj hnub los quaj rau tej kwv tej tij tej niam hlob niam ntxawm hais tias, ua cas ib sij huam es cia li ua tau li no, yus tus me poj niam uas yus hlub tshaj plaws thiab nws hlub yus tshaj plaws li, es txawm cia li ploj pliag mus rau nruab av lawm tiag, es cia li yuav ploj pliag mus tag ib sim neej yuav nrhiav tsis tau, yuav tsis muaj ib tug los hlub yus li lawm. Lawv thiaj li cem cem Yaj Thoj tias, Yaj Thoj, koj ces tag nrho koj tiam neej no yeej tsis muaj ib tug poj niam yuav siab zoo npaum li koj tus poj niam no lawm. Tag nrho koj ib sim neej koj yuav nrhiav tsis tau ib tug zoo nyab ntxiv lawm na. Koj tus poj niam no yog ib tug zoo tiag tiag li. Nws chim rau koj mas chim rau qhov nws cia li coj mus, nws tus kheej coj mus tua pov tseg lawm, es chim li chim tuag tsis lwj li. Tag koj sim neej ces yuav tag li no lawm xwb Yaj Thoj. Ces Yaj Thoj ces quaj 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 ces muaj mob ntsuj ntsuav ces niam tais yawm txiv lawv tuaj coj cov me nyuam, lawv paub tias Yaj Thoj no hlub tsis tau lawm ces lawv tuaj coj cov me nyuam no rov qab mus lawm tag. Ces nyob nyob tom qab no ces Yaj Thoj cia li mus yuav tau ib tug niag poj ntsuam es los ua lub neej nyob lwj siab ntsuj ntsuav, los ua lub neej nyob txom nyem ntsuav. Niag leej niam ntawd los yeej pab tsis tau dab tsi li thiab. Es Yaj Thoj mob mob tom qab no ces Yaj Thoj txawm cia li txawj ua neeb. Es tom qab no Yaj Thoj txawj ua neeb, ua neeb mus pom Yaj Thoj tus poj niam, ces pes tsawg thaj neeb los nws paub hais tias ua mus ces yuav pom, ces tsawg thaj neeb los Yaj Thoj yeej quaj, tsawg thaj neeb los yeej quaj rau qhov ua neeb mus pom na. Mas tej kab neeb kev yaig no yeej muaj tseeb tiag tiag li, lawv ua yeej mus pom. Yus tej niam nkauj txhav qaib nraug txav noog twb yeej mus pom tej neeg uas tau nruam sim mus lawm. Es ua tom qab no Yaj Thoj txawm cia li tsis kam ua neeb lawm. Es Yaj Thoj cia li los nyob nco nws mus tag ib sim neej, es tsis muaj hnub yuav rov qab los li los mog. Es zaj me dab neeg no ces txawm muab tham tham los xaus li no xwb. Nyob rau zaj no mas yog ib zaj uas muaj tseeb thiab yeej muaj tsum tiag tiag li ib tsoom mloog sawv daws. Mas nyob rau zaj no ces kuj nyob tsis deb ntawm kuv no thiab ces kuv muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog, seb tej qho xwm txheej zoo li no ne, peb cov mloog sawv daws nej ho xav li cas? Nej ho xav hais tias peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, hais txog lo lus hais tias dab los yog hais tias poj ntxoog no puas muaj tseeb los tsis muaj tseeb, peb ho sib cog soj qab taug lus mloog mus ua ke, seb nej ho ntaus nqi li cas los yog nej ho xav li cas txog rau ntawm poj ntxoog thiab dab no na. Mas nyob rau thaum xyoo 2014 los yog 2013 ntawd na, nyob rau ntawm ib lub zos nyob rau sab Noom Hej mas muaj ib tug ntxhais no ces tus ntxhais no mas nquag nquag kawg li na. Nquag nquag kawg li tiam sis mas nws ho tsis nquag rau txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, nws ho nquag rau txoj kev mus ua liaj ua teb li ntawd no na. Rau qhov vim li cas nws ho nquag mus li ntawd? Vim rau qhov tias niam thiab txiv lawv los txom nyem thiab lawv tsis muaj nyiaj yuav txhawb nqa nws mus kawm ntaub kawm ntawv tau, ces thiaj ua rau tus me ntxhais no nws tsis muaj lub hwv tsam los yog hais tias nws tsis muaj lub sij hawm yuav mus kawm ntawv tau, tsis muaj nyiaj yuav txhawb nqa nws mus kawm ntawv yam li luag tej lwm leej lwm tus no na. Ces yog li ntawd txij li thaum tus me ntxhais los yog tus ntxhais no nws loj hlob tuaj ces nws tsuas nrog niam thiab txiv ua liaj ua teb no xwb os. Ces niam thiab txiv mas quav quav yeeb tas zog na. Tiam sis nws kuj muaj li plaub tug nus li ntawd thiab ib tug niam hluas, mas tus me ntxhais no ces ntxhais nrab no na, raws li uas kuv tau nug lawv cov kwv tij ntawd yom. Ces los txog rau xyoo 2013 ntawd mas tus me ntxhais no nws muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 17 18 xyoo ntawd lawm ntag, tab tom nto hluas nkauj uas hluas nraug nyiam nyiam tas zog ntag na. Ces nyob rau xyoo ntawd ces txog thaum uas noj peb caug no na, txog thaum noj peb caug no lauj, ces muaj ib co Hmoob Suav lawv ev ib co khaub ncaws coj tuaj muag. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces Hmoob Suav tseem ev ev khaub ncaws Suav tuaj muag heev rau peb Hmoob nyob rau cov zos uas toj siab toj siab ntawd tas zog na. Ces muaj ob niam txiv Hmoob Suav txawm ev tau ib co khaub ncaws npib, khaub ncaws dai npib, khaub ncaws uas paj ntaub ntawd coj tuaj muag es yuav txog peb caug, tab tom yog lub caij uas sawv daws sau sau qoob sau loo sau nplej zom zaws ntawd. Ces ob niam txiv Hmoob Suav ntawd coj khaub ncaws tuaj muag tuaj pauv nplej lauj, ces ob niam txiv Hmoob Suav tias txawm leej twg tsis muaj nyiaj los muab nplej pauv yeej tau kawg li. Ces muab nplej pauv ib, thaum ntawd mas 1 kis lus nplej no yog 2500 xwb os, ces 10 kis lus 25 txhiab, ces 100 kis lus no mas nyuam qhuav yog 250 000 xwb no na. Ces nyob rau thaum ntawd lauj, ces tus me ntxhais no nws tseem nrog nws niam thiab nws txiv nyob thiab nws nrog nws ob tug nus yau. Ob tug nus yau ntawd mas kuj tseem tsis tau loj pes tsawg thiab, tseem muaj hnub nyoog thaj tsam li 14 xyoos los yog 13 xyoos tej ntawd xwb no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ob niam txiv Hmoob Suav ntawd coj ib co khaub ncaws Hmoob zoo zoo nkauj dai npib tuaj ntag, ces coj tuaj muag txog rau ntawm lawv lub zos ntag na. Coj tuaj txog rau ntawm lawv lub zos lauj, ces me ntxhais kuj mus saib, ces tib neeg zej zog kuj mus saib coob coob tas zog, sawv daws nyias kuj mus li mus saib nyias. Mas lawv cov muaj niam muaj txiv los yog lawv cov niam txiv tsim txiaj lauj no ces lawv yuav tau ib leeg ib ce, lawv them nyiaj rau xwb, tej tug lawv kuj xuas uas nplej pauv ib yam nkaus li me ntxhais thiab no na. Ces thaum no me ntxhais kuj mus pom ib ce zoo nkauj heev lauj, tiam sis me ntxhais ib leeg ua teb thiab me ntxhais ob tug nus me me ais ib leeg nrog pab me ntxhais ua teb xwb ces ua tau tsis ntau. Ces nyob rau xyoo ntawd 100 kis lus nplej no mas twb yog ob hnab los, ces nyuam qhuav ua tau 15 16 hnab los yog 20 hnab li ntawd xwb. Ces yog muab ob hnab coj los mus yuav kiag ib ce khaub ncaws xwb ces kuj tshuav tsawg heev lawm no na. Ces thaum no me ntxhais mus pom lauj, me ntxhais nyiam heev li. Ces me ntxhais yuav yuav xwb, me ntxhais los hais rau me ntxhais niam thiab me ntxhais txiv, ces me ntxhais niam thiab me ntxhais txiv tias, Ab me ntxhais, koj nyiam nyiam los wb twb tsis muaj nyiaj yuav rau koj ces kav liam na, kav liam es txhob yuav. Txhob yuav es lwm xyoo seb ho npaj puas tau nyiaj li cas lauj, mam li tu qaib tu npua tej muag seb ho puas tau, lwm xyoo lawv rov qab tuaj mas yuav rau koj. Mas nyob rau xyoo ntawd ces me ntxhais twb loj loj nto nkauj lawm na, ces me ntxhais tej phooj tej ywg cov uas niam hluas cov yau ntawd phaj yau ntawd lauj no ces lawv yeej ib leeg ib ce ib leeg ib ce tag li lawm ntag. Mas nyob rau xyoo ntawd nyob rau hauv lawv lub zos no ces raws li tswv zos los yog lawv tus nais npab hauv lawv hais tias nyob rau xyoo ntawd lawv lub zos yuav ua caub phaj los yog ua tswv cuab nyob rau lub zos ntawd cav noj peb caug, ua tswv cuab noj peb caug no na. Ces yuav caw nyuj sib nraus, yuav caw tib neeg tuaj pov pob nqaum paj nqaum nruas, ncaws pob roj hmab, ncaws pob kav theej tej rau hauv mas tib neeg yuav coob heev li. Ces yuav muaj hluas Hmoob tuaj coob heev li no na. Ces cov me ntxhais lawv cov viv ncaus los kuj sib tham li ntawd no. Ces me ntxhais los sab laj rau me ntxhais niam thiab me ntxhais txiv lauj. Thaum ntawd me ntxhais twb xaiv tau cev khaub ncaws cia rau tom ob niam txiv Hmoob Suav lawm, hais tias kom ob niam txiv Hmoob Suav muab khaws cia no na, muab khaws cia hais tias, thaum me ntxhais los muab khaws cia kuv mus nqa nyiaj tuaj rau no. Ces me ntxhais ho tsis hais tias me ntxhais los hais niam thiab txiv rau no, ces tsuas tias los nqa nyiaj tuaj rau no xwb no na. Ces me ntxhais txawm los nqa nyiaj no ces los txog ces los hais niam thiab txiv, niam thiab txiv tsis kam lauj. Me ntxhais niam thiab me ntxhais txiv tias, Au me ntxhais lauj, koj ntshaw ntshaw los tsis muaj nyiaj ces yuav tsis tau rau koj. Ces ua li no, ces xyoo tshiab no rau, xyoo tshiab no rau es koj niam wb mam li tu ib ob tug npua seb li cas no ces 250 000 no xwb ces kab tias ib ob tug npua xwb laib lawm. Ces cia xyoo tshiab no mam li yuav rau koj no na. Ces me ntxhais hais ob peb zaug los me ntxhais niam thiab me ntxhais txiv tsis kam, ces me ntxhais tias, Au niam thiab txiv, xyoo no peb lub zos no yuav ua tswv cuab, tib neeg yuav tuaj coob heev li. Ces kuv cov viv ncaus los lawv twb hnav tag lawm, ces kuv twb tsis muaj hnav na, kuv twb tsis muaj hnav ces tsa kuv txaj txaj muag nrog lawv mus dhia qaib. Ces yog neb tsis xav li cas no, xyoo no kuv ua tau ob peb hnab nplej thiab ces kuv muab ob hnab ntawd coj mus pauv kom tau cev khaub ncaws ntawd coj los hnav, es xyoo tshiab no kuv thiaj tau nrog peb cov viv ncaus peb mus dhia qaib ua si, mus pov pob tej ua si no na. Ces me ntxhais hais li ntawd los me ntxhais niam thiab me ntxhais txiv tias, Au me ntxhais, koj muaj muag thiab xyoo no koj ua twb tsis tau ntau. Koj ua tau 16 17 nyuag hnab xwb, yog koj muab ob hnab mus lawm tshuav tsawg tsawg xwb tsam xyoo tshiab no peb tsis muaj mov noj na. Tsam peb noj tsis kav lwm xyoo ces peb ho tsis paub ua cas, ces kuv xav hais tias kav liam sav, koj ua ntxhais koj ua tib zoo xav. koj ua siab ntev thiab xyoo tshiab no rau muaj li cas no ces mam li yuav rau koj. Ces thaum no Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv tsis kam lauj, ces Maiv Ntxhais twb hais tau cev ris tsho tau uas ob niam txiv Hmoob Suav lawm. Ces ob niam txiv Hmoob Suav tuaj ncig muag hauv lawv zos ces twb muaj ob peb tug lawv yuav cev uas Maiv Ntxhais muab khaws cia ntawd ces ob niam txiv Hmoob Suav tsis kam. Ob niam txiv Hmoob Suav tias ob niam txiv Hmoob Suav ntawd twb muaj tus yuav lawm nkawd khaws cia xwb no na. Hais tias Maiv Ntxhais twb muab khaws cia lawm no ces zej zog coob coob leej lawv yeej hais ncha nthi rau ob niam txiv Hmoob Suav tias, O, koj tsis kam muag rau peb, yog koj muab rau tus ntxhais ntawd xwb mas tus ntxhais lawv txom txom nyem os. Mas cov niag neeg zej zog hauv zos mas lawv hais cuag ntawd na. Niag Maiv Ntxhais ntawd txom txom nyem os, niam thiab txiv quav quav yeeb tas zog puas muaj nyiaj yuav na? Es koj kuj muab rau peb kiag xwb los mas. Mas cov niag niam pog laus mas tuaj hais nroo ntws li ntawd ces ob niam txiv Hmoob Suav tias, A, uas nws twb hais li ntawd lawm ces nws tias nws khiav mus nqa nyiaj tuaj no ces kom wb muab khaws cia ces tej zaum wb tsis muab rau nej na, ces wb yuav muab tseg rau nws no na. Ces Maiv Ntxhais los tsis raws siab xav lauj, los hais ces Maiv Ntxhais niam thiab txiv tsis kam lauj. Ces tsis kam yuav cev khaub ncaws rau Maiv Ntxhais ces Maiv Ntxhais chim chim tas zog ces Maiv Ntxhais hais rau niam thiab txiv tias, A, niam thiab txiv, es kuv twb ua muab khaws cia rau tod lawm, kuv twb tsis pub lawv yuav, kuv twb kom nkawd khaws cia lawm no yuav ua cas? No ces Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv hais tias, Ab, Maiv Ntxhais, tsis ua cas, yus tsis muaj nyiaj yuav ces koj mus txog koj tsuas tias hais pas tas mas hais li, tiam sis mas kuv mus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias cia txhob rawm yuav rau, es ho tseem tsis tau muaj nyiaj thiab ces rau hnub puav los yog xyoo tshiab rau mas yuav. Koj mus hais li ntawd rau nkawd xwb ces nyaj nkawd yuav tsis xav li cas Maiv Ntxhais. No ces Maiv Ntxhais xav xav, o, yuav mus hais los txaj muag thiab rau qhov twb hais li ntawd rau nkawd lawm, kom nkawd pab muab khaws cia es yog yuav ua li ntawd no ces tsam txaj muag no na. Yog rov qab mus hais tsis yuav no ces tsam txaj muag thiab tsam nkawd cem, ces tsis pom qab yuav ua cas lauj. Ces thaum no Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv tias kom kav tsij mus hais li ntawd rau Hmoob xwb no na. Ces Maiv Ntxhais thiaj lam ua tib tug ntsej muag ntshaus ntshaus tuaj mus hais Hmoob, tuaj txog rau tom ob niam txiv Hmoob Suav muag khaub ncaws, mas tib neeg yuav khaub ncaws coob coob tas zog, tus hlob tus yau ib leeg ib ce los lawm lauj. Tus zoo nkauj los ib leeg ib ce los, tus tsis zoo nkauj los yeej ib leeg ib ce los li na. Ces ib leeg ib ce los ib leeg ib ce li ua Hmoob Suav cov khaub ncaws twb yuav tag, ces tshuav cov khaub ncaws phem phem tsawv lawm xwb. Ces tshuav cev uas Maiv Ntxhais muab rau ob niam txiv Hmoob Suav ntawd khaws cia ntawd ces zoo zoo nkauj tas zog. Ces lawv tuaj nug dhau ob peb tug lawm ces ob niam txiv Hmoob Suav tsis kam muag rau qhov Maiv Ntxhais twb xub hais ua ntej lawm. Ces thaum no cov neeg twb ntshiab zog lawm lauj, ces Maiv Ntxhais mas tuaj txog ces Maiv Ntxhais tuaj hais rau ob niam txiv tias, O, niam laus thiab txiv laus lauj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv yuav, ces tag kis no kuv tau hais li ntawd rau neb, tiam sis mas neb cev khaub ncaws ces kuv tsis muaj nyiaj yuav ces kuv tsis yuav, neb muab muag rau lawv, leej twg nyiam no los neb muab muag. Ces thaum no ob niam txiv Hmoob Suav ntawd tig npau taws ntag na. Ob niam txiv Hmoob Suav ntawd cia li tig npau taws rau Maiv Ntxhais ces nkawd cia li tig cem Maiv Ntxhais heev tas zog. Ces thaum ntawd kuj tseem muaj neeg tiam sis muaj tsis tshua coob lawm, rau qhov thaum ntawd twb yog lub sij hawm thaum 10 moos sawv ntxov twb tav tshais laus ntawd lawm. Mas cov neeg tuaj muag khoom los cov neeg yuav khoom mas lawv yuav thaum ntxov ntxov sawv tsees thaj tsam li 6 moos 7 moos ntawd mas tib neeg coob coob heev na. Ces lig zog ntawd no ces sawv daws twb npaj mus liaj mus teb lawm, ces sawv daws twb ua tsis tuaj ntsauv lawm no. Ces thaum no Maiv Ntxhais tuaj hais li no rau nkawd lauj, ces nkawd chim heev lauj. Ces cev ris tsho ntawd mas twb yog ob xeem tsib nkaus, mas cov yav tag los mas tsuas yog muag ib ce ib xeem tawm, ib ce ob xeem os li ntawd xwb no na. Ces ob niam txiv Hmoob Suav ces cem Maiv Ntxhais rau lub niag zej zog ntawd saib lauj, ces ua cas pheej cem nrov zus nrov zus ces cov neeg pheej tuaj coob coob. Ces ib txhia tuaj txog ib txhia tseem tuaj hnyos ntag lauj. Ib txhia tuaj txog ces ib txhia tias, Neb, puas tas peb yeej hais neb os, peb yeej hais neb tias kom neb kav tsij muab muag rau peb xwb, txhob muag rau Maiv Ntxhais. Maiv Ntxhais niam thiab txiv txom txom nyem quav quav yeeb, peb yeej hais tias yeej tsis muaj nyiaj yuav tau no ne, peb twb kom muab muag rau peb no cas tsis kam yom no na. Ces muaj tej tug niag pog laus mas cas tuaj hais li ntawd, tej tug niag ces tuaj hnyos pem ces, Neb, neb nyuam qhuav phim os, yus twb tsis muaj nyiaj yus cas tuaj vam luag tej khoom cia txog thaum kawg mag lawv tshob los pom no. Ces tus hais li cas los muaj, tus cem li cas los muaj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no ces Maiv Ntxhais ntsoov ntsoov tas zog li na. Ob niam txiv Hmoob Suav no cem thiab tsis tas li ntawd xwb, cov neeg zej zog los lawv pheej cem nroo nrooj tas zog, tus cem li cas los muaj, tus taw tes li cas los muaj. Ces Maiv Ntxhais txaj txaj muag tas zog lauj, ces Maiv Ntxhais kua muag poob dawb vog. Maiv Ntxhais kua muag poob dawb vog ces Maiv Ntxhais los thov thov txim rau ob niam txiv Hmoob Suav ntawd hais tias, Niam laus thiab txiv laus, kuv yeej nyiam nyiam neb cev khaub ncaws kawg. Tiam sis twb yog kuv mus txog tom tsev kuv hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis kam, Es kuv thiaj li rov qab tuaj hais rau neb xwb es kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej txom txom nyem kawg, nkawd yeej tsis muaj nyiaj es kuv tias kuv muab kuv ob hnab nplej coj tuaj pauv no los nkawd tsis kam. Kuv ib leeg ua tau nplej tsawg tsawg xwb ces nkawd tias tsam tsis txaus peb noj ces nkawd thiaj tsis kam, thov zam txim rau kuv nawb mog. Ces thaum no mas ntxhais hais tib tug kua muag poob dawb vog txaj txaj muag tas zog rau cov neeg zej zog lauj. Ces ob niam txiv Hmoob Suav ntawd cem cem mas ntxhais thov txim los ob niam txiv Hmoob Suav tias, Ntsej muag ntxhais pluag dab tsi, yus twb paub tias yus pluag pluag na, yus pheej yuav tuaj vam los tej khaub ncaws dab tsi? Txhob hais li ntawd ces peb twb muab muag tas rau Hmoob puag puag ta lawm as, ua cas yus niag neeg pluag yus pheej yuav tuaj kom luag tej muab khaub ncaws cia? Ces thaum no niam txiv Hmoob Suav cem heev lauj, ces cem lwj cem liam cov neeg zej zog los qhov ncauj liab pawv puab rau xwb lauj. Ces Maiv Ntxhais niag muj uas Maiv Ntxhais nkawd sib sib khw li ntawd, niag muj ntawd mas nws yeej yuav tau ib ce lawm na. Nws yeej yuav tau ib ce lawm, nws niam lawv ho yog neeg muaj nyiaj zog thiab ho tsis quav yeeb ces ho yuav tau ib ce rau nws lawm. Ces nws saib lawv muab Maiv Ntxhais cem sab heev lawm lauj, thiab Maiv Ntxhais quaj quaj tas zog ces nws tuaj txog ces nws thiaj hais rau nws tus Maiv Ntxhais tias, Maiv Ntxhais, kav liam os, koj niam thiab koj txiv nkawd tsis kam yuav thiab koj yuav tsis tau los tsis ua cas, es muab xa rov qab rau Hmoob na. Es kuv twb yuav tau ib ce ces wb mam li sib hloov hnav. Es kuv tseem tshuav cov qub thiab no ces tej hnub lauj no ces koj hnav kuv cov qub, ho tej hnub lauj no ces kuv hnav kuv cov qub mas sib hloov hnav. Es txog xyoo tshiab xyoo no ces peb mam li sib hloov es peb cov viv ncaus twb peb leeg, es txawm koj tsis muaj los tsis ua cas. Ces Maiv Ntxhais hais rau Maiv Ntxhais tus muj tias, yeej yog kawg Maiv Ntxhais niag muj ntawd mas hu ua Kab no na. Ces Maiv Ntxhais rau Kab tias, Kab, ua li os, kuv yeej tsis muaj nyiaj ces kuv yeej yuav tsis tau, tag kis no kuv tuaj hais yuam kev li ntawd lawm, lawv cem cem kuv txaj txaj muag rau lawv kawg li. Ces Maiv Ntxhais hais li ntawd rau Kab ces Kab txawm tias, Tsis ua cas, ua neeg nyob ces yeej muaj tej thaum zoo li no, es txhob tu siab txhob xav dab tsi. Ces Kab thiaj muab Maiv Ntxhais coj mus tsev los mas cov neeg qhov ncauj liab vog pawv puab, tus niag qhov ncauj zij li cas los muaj, tus niag taw tes li cas los muaj li lauj. Cov niag pog laus no mas cov niag poj Hmoob no phem phem tas zog na, cov niag poj Hmoob na. Cov niag poj Hmoob no mas koj tos tsis tau ua ib qho qhov twg txhaum mas cov niag poj Hmoob no yog qhov ncauj liab pes vog ho tes taw mas cuag nws thiaj muaj ntiv tes thiab cuag nws thiaj muaj qhov ncauj xwb ntag lauj. Yog ib tug neeg twg ua txhaum zog tab sis qhov ncauj mas pawv puab li lauj, ib puas tawm lo li lauj, lub niag qhov ncauj mas ntsais pes plias cuag cov niag kab tawv teeb xwb ntag na. Ho cov niag ntiv tes mas tshum pes vog cuag cov niag pos xwb. Hmoob mas thiaj tseem phem tiag tiag na, yog muab hais li thaum Maiv Ntxhais xa lawv cov khaub ncaws rov qab lawv cem no yog. Ces thaum no Kab thiaj muab Maiv Ntxhais coj mus tom tsev lawm, ces Maiv Ntxhais chim chim tas zog no na. Maiv Ntxhais chim chim lauj, ces tau peb hnub ntawd Maiv Ntxhais yeej tsis noj mov li. Maiv Ntxhais npau npau tas zog, Maiv Ntxhais nyob rawv tom txaj xwb, ces Maiv Ntxhais cov nus los tsis hais tias yuav muaj ib ob tug nyuag muam ntsuag ntsuag no li ntawd, Maiv Ntxhais twb muaj ob tug nus uas twb muaj nyab ua tsev puab kiag ntawm ib sab ntawd thiab lawv twb nyob ua ke ntawd na. Ces Maiv Ntxhais cov nus los yeej tib co khov kho xwb, nquag nquag thiab ntag, yeej ua liaj ua teb yeej tau tu tsiaj tu txhuv ntau ntau tas zog li thiab ntag. Mas Maiv Ntxhais cov nus tsis hais tias Maiv Ntxhais ntshaw ntshaw es yus muaj ib ob tug muam yus ntshaw ntshaw, yus tej muam ntshaw ntshaw los yus niam yus txiv tsis yuav rau los yus ho pab yuav rau thiab. Ces zej zog muab yus niag muam cem txaus nkaus, cem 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 yus niag muam mas ntsev poob tag ntsev nchuav tag, yeej tsis muaj qhov ntsev hlo li lawm. Ntsej muag puam tag li lawm, ntsej muag tshuav lub niag plhaub lawm xwb. Cov niag nus los xyov zoo li cov niag nus thiab, ho tsis tias rho hlo nyiaj yuav kiag rau yus tus me muam thiab. Ib ob nyuag xeem xwb niam npaum cas, tsawv kiag niag poj qaib tom zes muag kiag twb tau na. Tiam sis mas ob niag nus tseem hnyo thiab ne. Kuv twb hais tias txiv nkawd tsis muaj nyiaj es kom tsis txhob mus thab thab, tsis txhob yuav, yeej yuav tsis tau na, txiv thiab niam nkawd yeej yuav tsis tau na. Ob niag nus los tseem hais li ntawd thiab, ho cov niag nyab los li thiab lauj. Ces thaum no tus twg los tus hnyo Maiv Ntxhais lauj. Ces Maiv Ntxhais chim chim tas zog ces tau peb plaub hnub ntawd Maiv Ntxhais yeej tsis noj ib lub mov li. Maiv Ntxhais pw tom txaj ces tsis paub hais lauj, quaj zaj tas zaj tuaj xwb, quaj li quaj tau peb hnub. Maiv Ntxhais lub qhov ncauj ntub kua muag tag li. Ces ntsia niag nyab ces thiaj tuaj xauj xauj, tuaj txog los tuaj hais ob peb nyuag lo rau muam tias, Phauj ntxhais, txhob tu tu siab, es lam hnav peb cov qub es yog niam thiab txiv nkawd tsis muab los xyoo tshiab peb mam muab. Ua cas ho tsis ntxov tuaj hais thaum hauv paus, es twb cia muab luag cem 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 tag no ces mam li tuaj hais li ntawd ces thaum no Maiv Ntxhais twb chim chim ces Maiv Ntxhais twb npaj siab tias yuav noj tshuaj tuag yuav dai hlua caj dab tuag no los pob. Ces tshuav Maiv Kab thiab niaj hnub tuaj nrog Maiv Ntxhais nyob xwb los Maiv Ntxhais hais rau Maiv Kab tias, Kab, kuv Kuv chim chim tas zog thiab kuv tu siab heev los es tej zaum xyoo no ces ntshe tsis muaj kuv nrog nej noj peb caug. Ces Kab hais rau me ntxhais tias, Me ntxhais, hais dab tsi li koj na? Es koj yuav mus dab tsi? Ces me ntxhais txawm hais rau Kab tias, Kab, kuv tsis mus dab tsi os. Xyoo no kuv twb tsis muaj khaub ncaws hnav nrog nej mus noj peb caug ces kuv txaj txaj muag kuv nyob hauv tsev xwb. Kuv nyob hauv tsev kuv ci ncuav noj xwb, es thaum twg yog nej los lom zem no ces nej khiav los qhia rau kuv paub xwb, kuv txaj txaj muag mus li. Ces thaum no ho me ntxhais lub siab me ntxhais yeej xav tias me ntxhais yuav tuag lawm no na. Ces me ntxhais yeej npaj tias tej zaum txog kiag peb caug ntawd xwb ces me ntxhais yuav dai tuag ua ntej noj peb caug ntawd lawm. Ces me ntxhais yuav tsis nrog sawv daws noj peb caug rau qhov me ntxhais chim dhau thiab ob niam txiv Hmoob Suav ntawd muab me ntxhais cem rau zej zog saib, muab cem rau zej zog mloog, ces me ntxhais txaj txaj muag kawg nkaus li lawm. Ces hnub ntawd cov niag nus los tsis hais tias yus tus muam twb chim chim twb tsis noj mov, tuaj khiav khiav mus yuav kiag rau thiab los. Ob niag nus mas ua niag muaj muab plhus tas zog, niaj hnub mus nrog luag tej sib tham tsaus ntuj los nrog luag tej sib lauj leej npaum ub npaum no xwb, saib tau nplej npaum cas, tau pes tsawg hnab mas qhuas qab qhuas tsau rau ub rau no xwb, hais tias nkawd mas tau nplej ntau kawg nkaus li. Yus twb tsis paub tias yus niag muam twb yuav tuag, yus tsis paub los mus tias muab dej siab rau txhawb rau yus tus muam thiab no na. Ces tau tsib rau hnub tom qab kiag xwb lauj, me ntxhais chim thiab me ntxhais tshaib plab heev, me ntxhais yeej tsis noj ib lub mov li. Ces lawv muab mov kua dis los me ntxhais yeej tsis noj li, me Kab nqa mov tuaj los me ntxhais yeej tsis noj li. Ces ua tag me Kab tswv yim thiab ces me ntxhais tus muj Kab ntawd txawm tsis pom qab ua zaj twg li lawm lauj. Tua qaib tuaj los yeej tsis noj, ua dab tsi los me ntxhais chim chim, me ntxhais ces tsuas paub tias quaj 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 qhov muag o tag yeej tsis muaj kua muag li lawm. Cia li quaj qhuav cia li ncia qhuav txhawm qab tag tsis tau ib lo lus hlo li lawm. Quaj quaj mas kua muag ntub tej me qhov ncoo ntxaus tag li, tej me qhov ncoo ces tsis paub hais li lauj, tsis qaub lawg xwb ntub kua muag tag tau peb hnub ntawd. Me ntxhais quaj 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 kua muag tag nrho, lub qhov muag mas o tag li yeej tsis pom kev li lawm, hais tsis tau lus mob qab tag li lawm thiab. Thaum no ob niag nus mas pib txhawj lauj, ob niag nus tuaj ces niag nyab me ntxhais ob niag nyab nyob ze ze ntawm thaj tsev thiab. Ces thiaj tuaj ces niag nyab mas mus qhia rau ob niag nus, niag nus mas hu ua niag Nyiaj Tsawb no na. Ces me ntxhais niag nyab mas mus qhia rau Nyiaj Tsawb, niag nus Nyiaj Tsawb tias, Koj txiv, koj tsis mus saib koj tus muam, koj tsis mus saib phauj ntxhais. Ob peb hnub no phauj ntxhais yeej tsis noj mov li, phauj ntxhais daj daj thiab phauj ntxhais quaj quaj na. Ces phauj ntxhais qhov muag o tag yeej tsis pom kev li lawm. Ho phauj ntxhais txawm txhawv qa hais tsis tau lo lus, phauj ntxhais chim heev. Ces nej tsis hlub los tsam ib pliag nws cia li tuag kiag los ne ua cas? Ces thaum no niag nus Nyiaj Tsawb txawm, Ces niag maum dev tsis tsim txiaj, maum nqe thab xub no tsis tsim txiaj kav liam nws, tuag tsawg xwb las no thiab na. Ces niag nus mas cas yuav siab phem tag npaum li thiab, yus twb muaj tsawg tsawg tus muam thiab yus twb paub tias yus niam yus txiv txom txom nyem, es tus muam ntshaw ntshaw tus muam nto hluas nkauj lawm tiag tiag na yuav nrhiav yawm yij rau yus na. Es yus ho tsis pab nrhiav yawm yij rau yus thiab tsis ntshaw yawm yij li luag tej li los cas thiab. Niag nus Nyiaj Tsawb los phem phem li niag nus li thiab no na. Ces thaum no niag nus Nyiaj Tsawb thab quav ntsej li thiab ces niag nyab pib txhawj lawm lauj. Niag nyab pib txhawj lawm ces nyob rau ib tag kis ntawd uas yog poob rau hnub tim 10 kiag ntawd lauj, ces me ntxhais noj mov kua dis me me nyuag dog nyuag dig xwb ces thaum ib tag hmo ntawd los cas no na, ces me ntxhais txawm nqa tau ib txoj hlua, ces ntshe ib tag hmo ntawd ces ntshe nws chim chim nws paub tias nws yuav tuag ces nws nqa ib txoj hlua ces nws txawm mus dai tuag. Nws mus dai tuag ces nws kuj dai tsis deb thiab los mas nws mus dai rau nram lawv txoj kev mus nram teb no. Ces txoj kev nrad na mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lauj ces kuj ze ze peb caug thiab ces sawv daws kuj li tias mus ev taws lauj, txiav dej txiav taws tej los npaj noj peb caug thiab. Ces me ntxhais mus dai tuag rau nram ib nyuag tsem kev nram lawv ntug zos na. Ces dai rau ib tsob niag ntoo ntawd. Ces ua cas tag kis ntawd ces ob niag niam txiv quav yeeb ntawd sawv los ces ua tau tshais. Ces nqa kua dis mus pub no, niag leej niam nqa kua dis mus pub me ntxhais tom txaj no. Niag leej niam ces tib tug niag tsw tsw yeeb, tib tug niag tsw tsw kauv, tib tug niag mas yeej tsis da dej, tsw tsw ntxhiab tas zog li. Niag quav quav yeeb tsheej tog hli yeej tsis da dej, tsheej tog xyoo tsis da dej hlo li. Ces niag khaub ncaws ces hnav thaum lub ib hlis ces nto plaws lub niag 12 hlis yuav noj peb caug mas da dej ib zaug quas xyoo laus xwb no na. Ces niag leej niam nqa tau ib niag phaj kua dis, nqa tau ib niag phaj kua dis los ces yuav muab pub rau me ntxhais noj, ua cas los qhib plho txaj na ua cas thab pom me ntxhais lawm. Ces niag leej niam zoo siab tias tej zaum niag me ntxhais ntawd tej zaum nws zoo siab ces nws mus cuav zos lawm thiab no los mas niag leej niam ruam niag quav yeeb ntawd na. Ces nws tseem zoo siab tias ab tej zaum me ntxhais chim chim tag kis no me ntxhais sawv ntxov mus ua si tom kab lawm xwb ces kav liam nyaj tsis ua cas. Ces twb tav tshais laus lauj, ces ua cas thab pom los li. Ces tag kis ntawd niag nyab tuaj, tuaj txog cas thab pom niag nyab tseem nug niag leej niam tias, Niam, ua cas tsis pom phauj ntxhais, phauj ntxhais mus twg lawm? No ces leej niam tias, Ab, tag kis no kuv ua tau tshais ua kua dis kuv nqa mus rau nws noj cas thab pom nws lawm na nyab. Es ntshe nws mus ua si tom kab lawm lawm os. Hais tib tug niag suab tsuag tsuag ho tib tug niag tshee noj tshee nas xwb na. Ces niag nyab mas hais tias, Ua niam, es twb mus npog tag kis no lawm ntag es tsam no yeej tsis tau los li. Ces nyab, mus tag kis no yeej tsis tau los li os. Es ntshe nws mus ua si tom kab lawm lawm kab. Hais tib tug niag zoo li ntawd rau. Ces niag nyab mam li khiav khiav mus tom kab, niag mus kab tau mus txog, kab tseem xav xav paj ntaub ntawm qhov rooj ces tseem mus txog, Phauj kab, puas pom phauj ntxhais tuaj no na? Ab, thab pom a nyab, es nag hmo phauj ntxhais twb nyob tom tsev twb pw tom tsev xwb ne. Ces niag nyab poob siab nthav lauj zaum no. Niag nyab poob siab nthav ces ua ntsej muag puas tag li lauj. Ces niag nyab ces ua, Es thab pom phauj ntxhais tuaj tom no li ntag? Thab pom a nyab, tag kis no es kuv sawv los txog ces kuv ua tshais tag ces kuv niam lawv ho mus saib peb niag phauj lawm. Ces kuv nyob tsev xwb cas thab pom phauj ntxhais tuaj, kuv tseem npaj tias kuv yuav xaws tsuag tsuag qhov, khee tsuag tsuag qhov niag paj ntaub no kuv yuav tuaj ua si tom phauj ntxhais no no. Ces niag nyab tias, Ua, es tag kis no niam nqa kua dis ntxov ntxov rau phauj ntxhais noj no es cas ho tsis pom phauj ntxhais tom txaj lawm? Es niam tias ntshe tuaj ua si tom koj lawm no ne. No ces tsis pom a no ces thaum no ob niag mas poob siab nthav lauj. Ces niag kab thiab uas niag nyab mam li khiav khiav tuaj txog tom Maiv Ntxhais tsev ces mam los nug leej niam ces leej niam, Ab, nag hmo noj hmo ntawd ces nws chim chim ces kuv twb hais kua dis kuv hais rau nws tias nws chim chim los kuv mam li yuav ib ce rau nws na, kuv ho tseem tsis tau yuav na. Nws leej niam hais tib tug niag tshee noj tshee nas li ntawd rau nkawd. Ces thaum no kab tsis pom qab ua cas lauj, ces mam li nug tias, Ua li koj puas muaj phooj ywg, nws puas muaj phooj ywg nyob leej twg thiab leej twg? Ces kab tias, Ab, nws tsis muaj li nyab. Nws cov phooj ywg ces tsuas nrog kuv xwb es twb tsis nrog leej twg li es nws ho yuav mus qhov twg na? Es yog dhau ntawm kuv lawm ces yuav paub mus qhov twg los cas? No ces mam tig nyuaj siab lauj. Ces thaum no ces ob niag leej niam ntawd ces niag huam yeeb thiab niag kub kub siab quav yeeb theeb yeeb thiab los pob. Ces, O, me nyab, yog ntawd ces nej ho sim mus nug pem tej nram tej saib puas pom nws mus tawv pem qhov tias kuv ntaus ob teg yeeb ntawd ces kuv mam li tuaj peb mam mus nug thiab sab. Niag leej niam hais tib tug niag huam yeeb li ntawd thiab. Niag leej txiv tias, Ab, ua cas tsis pom nws, nws ho mus qhov twg lawm no los? Niag leej txiv hais tib tug niag pa tsis txaus li ntawd thiab no na. Ces thaum no niag nyab nyuaj siab heev lauj thiab kab los nyuaj siab heev, nkawd mus nrhiav tsuag tsuag qab zej hauv zos nug tsuag tsuag tus ub tus no tag tsis pom li ntag. O, nyuaj siab heev lawm lauj, tsis muaj tus pom hlo li, nug tag tsis muaj tus pom li. Tsam mus tom dab laug lawv lawm ne, leej niam hais li ntawd. Hu xov tooj mus rau tom niag dab laug lawv los tsis pom li thiab. O, nyuaj siab lawm lauj. Ua cas niag leej txiv nyob rau hnub ntawd no na, ces lawv tuaj yuav uas yuav txog 30 ces niag leej txiv txawm muaj niag me nyuam npua ntawd, ces lawv tuaj yuav niag me nyuam npua coj mus ua neeb no. Lawv tuaj yuav niag me nyuam npua coj mus ua neeb no ces Maiv Kab txiv txawm sawv los mus muab txoj niag hlua, hais tias muaj ib txoj niag hlua nyob saum txuas ntxaij na, muaj ib txoj niag hlua nyob saum, yuav muab txoj niag hlua coj los mus khi niag me nyuam npua muag rau lawv no, coj los mus yuav yeeb tawg no los mas. Ces ua cas niag leej txiv mus muab txoj niag hlua saud na ua cas thab pom txoj niag hlua lawm. Ua niag leej txiv muab rooj tiag kiag ko taw mus xauj xauj saum txuas ntxaij, Ab, ua cas txoj niag hlua kuv twb muab tso saum txuas ntxaij nws ho twg lawm ne? Hais tib tug niag zoo li ntawd thiab. Ces thaum ntawd niag nyab tias, Txiv, es seb koj puas muaj hlua nyob qhov twg ntxiv lawm mas? Ces, Ab, me nyab, es kuv yeej muaj txoj niag hlua nyob tso saum txuas ntxaij no xwb, cas tsis pom txoj niag hlua no lawm ne, kuv thab muaj li thiab a. O, niag leej nyab txhawj zog lauj, niag nyab mus saib kiag ua cas qhov niag chaw uas muab txoj niag hlua ntawd tso rau ces nyuam qhuav tshem tshiab tshiab xwb no na. Txoj niag hlua yeej tso rau saum txuas ntxaij ntev ntev tsawv lawm ces ntsu ntsu nkhawb ces qhov twg yog txoj hlua twg txawb rau no ces qhov ntawd txawm thab ntsu nkhawb no na. O, ces niag nyab mus saib zoj ua cas txoj niag hlua nyuam qhuav tshem tshiab tshiab tseem pom tej nyuag uas hneev hlua khuam nyob rau saum txuas ntxaij uas tshiab tshiab ntawd. Ces thaum no ntxim li yog tshem tag kis ntawd xwb lauj, ces thaum no niag nyab ntawd poob siab nthav lauj. Ces niag nyab tias, Txiv, es koj txoj hlua no leej twg nyuam qhuav muab tshiab tshiab xwb ne? No ces leej txiv, Ab, kuv yeej tso ntawm koj tau ob peb nyuag hli no lawm thiab na. Ces leej nyab tias, Ua, niam thiab txiv, ib tsam me pliag yog phauj ntxhais mus dai tuag los, es txoj hlua no sis kuv saib sis tseem nyob nkaus li nyuam qhuav tshem tshiab tshiab xwb lauj. No ces mam los saib ces yog tiag lauj. Ces mam los saib ua cas txoj hlua no tshem tshiab tshiab tom tej ntsu nkhawb tag, qhov niag hlua uas txawb ntawd ces thab muag nkhawb dab tsi li no na. Ces thaum no los mam tig nyuaj siab lauj, ces mam li mus hais nws niag txiv lauj, mam mus hais cov nus thiab mam mus hais cov kwv tij hais tias ua cas tsis pom txoj hlua ntawd thiab tsis pom Maiv Ntxhais, ces thaum ntawd lub niag hnub twb yuav qaij twb yuav tsaus ntuj lauj. Ces nyob rau hmo ntawd lawv twb yuav npaj noj peb caug hmo ntawd kiag na. Ces lawv mus nrhiav nrhiav tsaus ntuj tsis pom lauj, ces lawv mam li, hmo ntawd yuav noj peb caug thiab ces lawv tseem los npaj ub npaj no ua dab ua qhua noj peb caug thiab lauj, ces lawv txawm kav liam. Ces nyob rau hmo ntawd lawv ua dab peb caug tsuag tsuag tag nrho ces tag kis sawv ntxov ntxov ntag na. Tag kis sawv ntxov ntxov ces muaj ib niag uas me nyuam tub nyob rau hauv, niag me nyuam tub hluas ntawd mas nws nyiam nyiam cuab nas tas zog. Ces niag me nyuam tub txawm mus cuab nas no, mus cuab nas ces ua cas nws mus txog nram kev na has, tib tug yoov ya li li le le nyob saum qaum kev uas nyuag tsem nyuag kev ntawm lawv qab zog kiag lub nyuag pas dej ntawd. Tib tsem kev ntawd ces ntsia ntsoov rau sab tid ua cas muaj ib tsob me nyuam ntoo nyob sab tid, tsob niag huab ncua ntsuab nyob sab tid no na. Ces ua cas niag me nyuam tub ntawd ntsia tid na tib tug ho ntsej muag twb xiav xiav ho tib tug hlua dai yuav tes taw txhav nrees nyob rau sab tid xwb no na. Ces txog ntua ntawd twb tsw tsw tsawv lawm los pob, twb tau ib hnub thiab ib hmos ntawd ces tsw tsw tsawv lawm, neeg nyob tom hav zoov thiab lauj. Yoov ces ya li li loo loo li li loo loo xwb. Ces yawg mam li pom dheev lauj, ces yawg mam saib zoj ua cas yog Maiv Ntxhais lauj. Ces cov ntawd yog Maiv Ntxhais cov nus kwv tij thiab los pob. Ces mam li tso sa ntws rov qab los ces mam li los hais kwv tij mam los hais niam hais txiv tias, O, Maiv Ntxhais tuag nrad lauj, Maiv Ntxhais dai hlua caj pas nram tsob niag huab ncua ntsuab nram kev nkhaus peb lub nyuam pas dej nrad lauj. No ces lawv mam li npaj kwv npaj tij mus ces mus txog na ntuj, Maiv Ntxhais twb dai tuag rau nrad lawm. Maiv Ntxhais dai tuag tib tug uas twb tsw tsw tsawv tsawv lawm na, ho yoov mas ya dub nciab ho tib tug mas txhav nrees ntsej muag dub nciab lawm xwb. Lawv mam mus muab niag ntoo ntawd txiav ces lawv muab Maiv Ntxhais coj los ua dab ua qhua. Ces ua dab ua qhua hnub xiab ib ntawd na, ces nyuam qhuav peb caug lawv muab ua dab ua qhua tsuag tsuag lawv tias txog peb caug xyoo tshiab thiab ces lawv ua sai sai xwb no, lawv thiab nws ntev ntev lawm ces lawv ua sai sai xwb no. Lawv txiav hnub ntawd thaum sawv ntxov ntawd ces los txog ntua xwb ces lawv ua tsuag tsuag rau ces ib chim tsaus ntuj lawv muab zais kiag pov tseg hnub xiab ib ntawd kiag thiab ntag na. Ib tug hluas nkauj rog ib tug neeg laus li ntawd lawm lawv ua tsuag tsuag tib hnub li ntawd, tsis hu haum dab haum qhua dab tsi li ntag, lawv ua tsuag tsuag tib hnub tsaus ntuj muab pov tseg kiag xwb. Ces niag nus hlob ntawd txawm nqa txoj niag hlua ntawd coj los mus tso saum uas tom uas tog tsev no los mas, tom tog tsev lub niag nkauj npua ntawd no na. Ces muab tso rau tom lub niag nkauj npua tod no ces tom tog tsev tod mas ua ib lub niag nkauj npua yug cov niag npua tod thiab no los mas. Ces niag dab laug txawm muab tso tod, txoj niag hlua tso tod tias yuav tau khi npua tej no na. Ces lawv ua tsuag tsuag muab Maiv Ntxhais ua lub ntees ua tsuag tsuag tag nrho xwb ces ua cas lawv pw ntag lauj. Ua cas hmo ntawd lawv pw ces pheej hnov suab quaj quaj qw qw, pheej quaj quaj tu tu siab yog Maiv Ntxhais lub suab kiag ntag, pheej quaj no na, ces kev quaj kev ncia los thiab ces lawv tsis tau luag los aub tom tod tas zog ho. Tus dab laug los nws tus nus hlob ntawd mas cov npua mas quaj vig vig vwg vwg ho kiag ib ib eb eb tom tog tsev tuaj xwb. Ua cas aub tom tom tas zog, hmo ntawd muab Maiv Ntxhais pov tseg kiag li ntawd xwb ua cas aub tom tom tas zog thiab pheej hnov suab quaj ncig vaj ncig tsev no na. Ces hmo ntawd ua ib hmo ces lawv tsis tau luag lauj, lawv zov hmo mas cov neeg zej zog, hmo ntawd peb caug thiab ces cov neeg zej zog tuaj ob peb nyuag leej tuaj zov hmo thiab no na. Ces los quaj vig vig vwg vwg ncig tsev lauj, ces yuav los mus nrhiav nws txoj hlua no na, ces tej neeg npua mas quaj ib ib eb xwb. Ces ua ib hmo, ces tag kis ntawd mas sawv daws mas sib tham nroo ntws hais tias, Ub, nag hmo peb mus zov hmo mas Maiv Ntxhais los quaj ncig vaj ncig tsev ho aub mas tom tab tab, mas sawv daws mas ntshai tsis ntshai li na. Ces tag kis hnub txuas ntxiv los mus ces uas Maiv Ntxhais txawm los ua npau suav rau Maiv Ntxhais niam thiab Maiv Ntxhais txiv ntag lauj. Los ua npau suav tias, Niam thiab txiv, ua cas kuv tuag lawm es tsis pom kuv txoj hlua, kuv txoj saw, es kuv yuav los nqa kuv txoj saw no na. Kuv yuav tau ib txoj saw es kuv los nqa kuv txoj saw, leej twg muab kuv txoj saw khaws rau qhov twg lawm ua cas kuv ho tsis pom es kuv los nrhiav kuv txoj saw os. No ces lawv txawm los ua npau suav li ntawd rau niam thiab txiv no lauj. Ces tag kis ces leej niam thiab leej txiv txawm mus hais rau cov tub ntag lauj, mus sab laj rau cov tub tias, muaj ib niag tub hu ua Tub Npliaj Kaub no, niag tub ntawd tub nrab, niag tub ntawd mas ib nyuag mloog lus zog no na. Ces niam thiab txiv yeej cia siab zog rau niag tub Npliaj Kaub ntawd xwb, niag tub Npliaj Kaub ntawd ces nws yeej muaj hnub nyoog li 30 tawm xyoo ntawd lawm ntag, yuav muaj peb plaub tug me nyuam lawm. Ces txawm mus sab laj rau niag tub Npliaj Kaub tias, Me tub Npliaj Kaub, nag hmo phauj ntxhais, neb tus phauj neb tus muam los npau suav rau wb tias tshuav nws txoj saw, es nws los nrhiav nws txoj saw ne ntshe nws txoj hlua los cas na. Es peb ho tsis tias muab nws hlawv kiag mus nrog nws mus, es ntshe leej twg muab khaws cia los cas no na. Ces niag tub Npliaj Kaub ntawd mam li tias, Ntshe yog tij laug muab khaws cia pob los yog ua cas ne, yog txoj saw no mas yeej yog txoj hlua nws dai tuag ntawd xwb ntag na txiv na. No ces sib tham li ntawd lauj, ces nyob rau hmo ntawd kiag lauj, ces rov qab tsaus ntuj tib pliag ntshis xwb ntag lauj. Tsaus ntuj tib pliag ntshis cov neeg nyuam qhuav noj hmo tsuag tsuag zom zaws tag nrho pw ntsiag zog xwb rov qab quaj los ib vwb ib vwb rov qab quaj ib nrig tsev ntag lauj. Ces rov qab quaj ces rov qab hais tias quaj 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 ncig tsev lauj, ces aub mas tom tom tas zog ho. Nws niag nus hlob ntawd cov niag npua ces tsuas hnov quaj ib zoo nkaus li nws los txhom npua na. Zoo nkaus li nws los txhom npua thiab zoo nkaus li npua pheej yuav muab nws tom thiab no ces aub tom tom tas zog ho npua mas quaj quaj tas zog li no. Ces thaum no niag tub Npliaj Kaub ntawd ua cas hnov tom nws yawg tij laug tsev tod ua cas npua ho quaj quaj, npua ho quaj quaj tas zog thiab aub tom tom tas zog no na. Ces yuav sawv los tsis tau luag sawv cas zoo nkaus quaj quaj ho zoo nkaus hnov suab sab nrua nrov nrov nti nti ntug ntug tim ntug zos tuaj thiab ces thab niam tau luag li. Ces hmo ntawd niag me ntxhais no los quaj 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 ib hmos, twb yog 3 moos zoo nkaus li mam hnov lub suab ntawd ntsiag zus ntsiag zus rau pem tim ntug zos lawm no na. Ces tag kis ces lawv sab laj lauj, lawv sab laj ces cov niag kwv tij txiv tub sab laj ces yuav ua cas no ces lawv thiaj ua ib thaj neeb saib no na. Lawv thiaj ua thaj neeb saib ces kom txiv neeb tuaj ua ib thaj neeb saib ces ua neeb nqis lauj ces txiv neeb mam li hais rau lawv tias, Raws li kuv saib mas yog me ntxhais los nqa me ntxhais txoj hlua na, nej muab nej cov no ib tug twg muab me ntxhais txoj hlua coj los mus khaws cia lawm, es nej tsis muab hlawv nrog me ntxhais mus, es nej muab coj los mus khaws cia lawm ces ntshe nws los nrhiav tsis tau nws thiaj li pheej quaj los mus nrhiav na. Es seb nej leej twg muab tso qhov twg lawm no ces nej muab hlawv, nej muab hlawv muab xa mus rau me ntxhais no na. Ces niag nus hlob mam li tias, Ub, yog li ntawd no mas tej zaum yog tim txoj hlua lawm tiag lauj. Txoj niag hlua ntawd no ces hnub ntawd ces tuag ces kuv txawm hais tias kuv muab coj los khuam tom nkauj npua no los mas. Kuv muab coj los mus khuam tom nkauj npua es muaj neeg tuaj kuv thiaj tau khi, kuv thiaj tau hlua khi npua ko taw mus rau lawv no. No ces niag kwv Npliaj Kaub ntawd mas tias, Tej zaum lauj, tau kuv pheej hnov los mus thab koj cov npua pheej quaj zeb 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 tas li ntshe yog lauj. Ntshe phauj ntxhais los mus nrhiav nyob rau tod phauj ntxhais los nqa tsis laib, npua pheej tom tom ces ntshe nqa tsis laib lauj. No ces yawg mam mus saib lauj, ces mus txog tod txoj hlua nyob tib pob ntsu ntsu lwj tom yog lub niag nkauj npua tiag los pob. Ces zoo nkaus sib rub sib rub npua rub rub tas zog thiab, me ntxhais pheej rub rub tas zog thiab ces, thaum no yawg mam li, niag nus hlob ntawd mam li muab hlawv ces mam li muab ib co nyiaj co kub mam hlawv ces mam muab hlawv xyab hlawv ntawv mam xa rau me ntxhais tias, uas thov zam lub txim pub rau lawv thiab es vim lawv tsis paub qab tsis paub hau li thiaj li muab nqa coj los mus ua li ntawd lawm los thov zam lub txim ces thiaj muab hlawv. Ces txij li thaum ntawd los ces thiaj li tsis hnov me ntxhais los mus quaj ncig zej ncig zos lawm no na. Thiaj li tsis hnov me ntxhais los mus quaj ncig zej ncig zos thiab los mus quaj ncig lawv tej vaj tej tsev lawm thiaj tau zoo pw lawm thiaj ntsiag to lawm xwb. Zaj me xwm txheej los yog tias zaj me neej neeg no kuv muab coj los mus tham xaus li no xwb, hais txog me ntxhais tuag, me ntxhais rov qab los nrhiav me ntxhais txoj hlua dai tuag ntawd, yog ib zaj dab neeg uas txaus txaus ntshai kawg nkaus na. Es peb cov ntxhais Hmoob los peb cov tub Hmoob txhua leej txhua tus hais txog txoj kev dai tuag, txoj kev noj tseeb noj tshuaj ces kuv yog tus hais zaj dab neeg no mas kuv xav hais thiab kuv xav thov tag nrho rau peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais tej niam tej txiv, tsis hais tej tub tej ki, tej ntxhais tej vauv txhua leej txhua tus na. Hais txog kev yuav khoom ib ce tshiab dej qab leej twg los yeej ntshaw ntshaw kawg nkaus. Yog thaum yus ib tug tub los ib tug ntxhais twg ho ntshaw raug nyiam raug qhov twg lawm no los yus ho tsis txawm peem los ua tib zoo qhuab tib zoo qhia. Ho yog tsis txawm peem yog tias lawv yeej nyiam tiag tiag lauj no los txaus qiv txais los yuav tau qiv txais coj los mus yuav rau thiab. Es peb tsis txhob yuav txiav yam Nplog hais txhob txiav dev qhaj los yog tias yuav txiav tu nrho tsis yuav ces txawm tsis yuav rau ntag. Ces yog yus ua li no ces cuag li yus yuav tua lawv txoj sia los yog yus yuav tshem lawv txoj sia rhuav tshem lawv lub neej ntag. Es peb tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, tus hlob tus yau, tej muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus, tsis hais nyob deb nyob ze txhua txhua leej txhua tus tau hnov zaj dab neeg no lawm. Mas hais txog txoj kev ntshaw nyiaj ntshaw txiaj ntshaw cev qab daim tshiab los peb yuav tau sib saib qhov tseeb rau seb yuav ua li cas thiaj ua tau ces peb ua mus rau xwb. Es txog thaum ib tug tag nrho lub neej txoj sia los yog muab lawv txoj sia tu nrho li no lawm ces yog ib qho tu tu siab nco qab ntsoov hais tias nyiaj txiag peb khwv tau nawb. Txoj sia peb yuav khwv tsis tau, peb khwv tau los tsis yog txoj sia qub lawm. Es ntev ntev kawg nkaus mam li loj li ntawd no ces foom ib lo lus zoo rau peb sawv daws kom peb muaj coj mus xav, es txawm ua li cas los peb ho ua mus thiab. Es zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas nej tau los mus koom kuv nyob rau hnub no, es vam thiab cia siab tias nej tseem koom kuv lawm yav tom ntej thiab, es muaj zaj tshiab peb mam li rov qab sib ntsib dua.